Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto na e prijsnan conveniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubicá na Aroa Garden na Palm Beach y asina bo ta descubrí e originalidad den nan dulzura. Tur manguita cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Corsou ta mas cuni cu nunca. Documentonan ta yega na tempo den bo man. E nos ta hiba te cu mil kilo di carga. E vuelo tin tur dia entre nos dushi islanan. Fast delivery di nos e ta. Aya bi porta pa nos pasa. Esaki ta nos avion, esaki ta di nos, esaki ta nos fiesta. Ate, ate con ta bi. Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiru, Kòrsou ku propio avion ku vuelonan lokal tur dia. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekarga bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur! Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aserka un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Gana mas cu catochi, catochi! Multiplica bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Mi por multiplica mi premio catochi? Oh yes, cu Multi-X! Bo ke meta disponibel pa catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Bala FP sali, pa gana e premio catochi. Y bo ta wega atrobe. Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio catochi? Multiplica bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por trek, trek y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo Fun Miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Meimei di e lama brutu ta sali e forsa di un pueblo luchadó i balente pa pone su baranka stimá bèk na halto. Aruba, ban selebrá nos Dia Nashonal bistiendo e T-shirt ofisial ariba dia 18 di mart produsí pa Aruba su propio Maricho Printing, obtenibel den tur koló i size. Un nashon, un kultura, un himno, un bandera, diseñá ariba un solo T-shirt pa kada rubiano. Bistié! Do you want all your payroll information right at your fingertips? Now you can! The Payroll Pro app is available on Google and Apple Store. With the Payroll Pro app, you can download your payslip, Download your wage tax card, chat with your HR department, take a leave of absence or call in sick, request vacation, have an overview of all your personal information. The PayroPro app is available for all PayroPro users. It is easy and it's free. Ask your HR manager today so you can also have your information at the palm of your hand. For more information, call VCC International at 58 37072. E ritmo di bida. Tempo ta balioso. P'esei nos ta ei pa bo ku un servisio mas personalisá, introdusiendo e-Amigo di CMB. Kombersá ku nos. Haña kontesta pa bo preguntanan ku fasilidat i atenshon pa detaye. 100% online, fásil i rápido ku e-Amigo. Bishita cmbnv.com awe mes i eksperensiá e era nobo di banking na Aruba. Esei ta e-Amigo di CMB, bo banko amigo. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo dico yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yena cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tinele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Kenia ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, Tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku, GSM primo Tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino Ku buka di dies, awo ki mi tin hybrid No tin ku worry mes, data tin di mes Kreando konekshon ainda Tilili, tilili tilili, tilili Sei ta ria bo ta parti di mi bida Bo teknologia ta komunika mi ku mundu tur dia Tilili tilili. Kreando konekshon. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero Aruba su noticiero. Deseando boso tur un felis merdia. Si, pui bin une, laga e bula bai. Si, eh, ke pasa? Hm? A bin un regalo pa bo aki, Pascal. Pa mi o pa bo? Kon e ta? Ahí. Ahí. E ta bebe den bo vas. E ta djis un recordatorio cu tin un flamingo ta bulando. Para e tempo ayer nan ta canta busje kom zo, busje kom zo. Tin un bus ta pasa di bario pa bario. Druk bezig. Nan a pasa, nan a pasa den e área di Ponton, nan a bai Curimiao. Curimiao. Awor mi sa si hòmber tin un vaste woonplaats awor aki, pero bo mes sa, si bo sigui e avestruz kon e kon e kò kana, anteora bo por haña un bista mas o menos kon e kò lo kana te ora e yega na e flamingo. No, bo tin ku bai promé den esun di Paul Ibis. Tambe kuminsá meskos. Kuminsá di pafó. Tanto bin paden. Bin paden. Te ne canasta. Te ora na canasta. Awor nos ta mira cu esun di Benny Zivinger, di pafó, bin paden. Awor cuminsa e caso di Otmar Oduber. Pasobra ora cu di Benny tabata on, ta tin masha harimento, trahamin, ken tin cu tuma su retiro, ken tin cu bay. Awel, awor cuminsa e cuestion di Otmar Oduber cu ta investigacion bou gobierno di mep. No, prome cu nos cuminsa gira. Y nan a mustra, no? Specifique. Specifique 2017 pa 2019. Ok. Me ta poni, cla. Y despues di esey 2019 pa 21 tambe tin un otro cu nan yama Cucuisa. Nan yama Alué, nan a cambia nomber pa Cucuisa. Mi sa dikon, paso den Kukuisa tin e flor gel, mi no sa, pero OM a kambia e nòmber di Aloe pa Kukuisa ku ta investigashon di tereno di 2019 bai 21. I tin un, i tin un, i tin un mas ku ainda nan no ke menshoná su nòmber. Òf no, nan a menshoná su nòmber pero nan no ke konfirmá kiko e zak ta. Pero nan a voeg erbij na un di e zaknan ku tin. Bo a bisa un nòmber italiano. A mi sa ku e metro, a mi wak, mi sa. Segun hasta Nomber italiano mi ke sa pa bisa. Wara mi bisa. Ta sona manera un pizza. Well, bo wak aki lagami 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 bisa bo. Esperame compadre. Wara Ta mi bisa djaluna awe dia shete di marcho. Muscari. Muscari de nomber. Ku OM lo ke bisa kiko ta. Imagina bo kon transparente fiskalnan ta. Ora ta depende ken i kon. E ori. E ori si uitgebreid ku press release ku nan ta manda via e PR. Claro, e PR no ta esun ku ta kohe, ta gewoon e su trabou ta hasi. Pero bo mes sa, e ideanan tin klase justitie. Pero ban wak, Aruba, promé ku mi bai na e parti aki pasobra nos notisiero ta yen yen yen. Tene aki! Bo ta bai adi ku nos. Ey, bo sa, no tin hende den bida, no? Nan ta lucha hopi duro pa mantené nan título. Manera tin deportista, Patrick, manera anos ta kompetí ken ta kome mas. Korekto. Ok, awel tin hende ta kompetí pa nan mantené e título diario, e título di tur dia, e título semanal, e título mensual, e tito, e título anual, no anal, anual, pa no brua, e título di dékada. E título di siglo. Tin hende ku ta bringa alma i kuerpo pa mantené e título aki. Aki rato bo ta bai sa ken e ta. E, bo ta bai sa ken e ta. E, bo ta bai tende. Pasobra, brother, tin hende ku ta bringa duro pa no pèrdè nan título. Na Aruba nos tin un. Nos tin un ku ta hasi su bèst pa e no pèrdè su título. Bo ta bai sa. Mi ta kere bo pensa ta ken kaba. Pero anyhow. Shownan, Comfort Max ta warda bo. Yama nos pa tur piesa original di tur marka, e freezer, e dishwasher, e stof, e wasmachine, e dryer. Yama nos awo, 592 7738 of 593 9400. Tuma kontakto ku nos awo. Tambe shownan, e bo salud ta importante, anteora bo mester tin un sistema di UV light Ku ta stòp olornan ku ta krese den bo airco, kousá pa beskem etc. Tambe Comfort Max tin e UV light kono spesial pa eliminá esaki. Kas di mi chepa, ta importante pa abo komo adulto mayor riba 60 aña ku kier un kuido profeshonal kaminda ku bo ta sinti bo mes manera ta den bo kas bo ta, e ora ei Kas di mi chepa ta e hogar ku bo mester bai. Pa nan kuida bo, duna bo kuminda ku bon nutrishon, pa nan drecha bo huñanan pa bo, pa nan kuida bo, pa nan entretené bo. Brother, kompleto. Kumindanan krioyo, piská, ey, zuiver, bo masash, pa bo tin un bida den un edat respetá manera mester ta. Anto kas di mi chepa ta duna bo e kalidat di bida aki. Anto e ora ei, si bo no, bo mes ta bai wak, si bo ke bo ta pasa einan, anto bo ta bishitá nan, bo ta mira e hogar, bo ta haya un rondleiding kompleto, bo ta papia ku esnan ku ta ei kaba, basta hende kaba einan ta kedando i tur ta kontento. Yama nan na shete tres un tres tres seis seis. Shete tres un tres tres seis seis ta e number di telefon. Yama nan, kasi mi chepa. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta ei pa bo, no lubida e The Grand Fish Seafood Restaurant ku tin e e kumindanan sabroso awe djaluna, nan ta habrí, si, nan ta habrí. Tuma kontakto ku nan, pasa serka nan awe pasobra nan special awe ta sopi, naturalmente, pa kente stoma. Despues bo ta haya galiña den kappertje sòs i tambe fish filet Den salsa brava, den un salsa brava. Anto nan tin nan menu y e aros di marisco ta completo. Kier bo ta bay bishita nan, nan ta warda ariba bo. Cushina di Tuco ta warda bo aya na Bubali pariba di Chen. Si, si, nan ta warda bo, shownan. Nan ta warda bo. Anto nan kier a bisa bo cu awe nan special ta, nan special ta e. Higra den siboyo! Abo ke gusta higra den siboyo? Awel shon, ta bo chèns, bo higra den siboyo, bo sòpi di galiña ku funchi, bo grouper filé, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, pork chop, pii galiña hasá, saté di galiña. Yega mesora, yama nos awo, 568 8566, 568 8566, i nos ta kla Pa yuda bo i prepará bo kuminda manera mester ta. Si bo ke un catering tambe, nos por prepará un catering kompleto pa bo. Shornan, bo ke trit na trabou awe? Un ta problema pasobra Subway tin e platter, sandwich platter pa bo. Si, 21 pida òf platter chikitu di diesinku pida i naturalmente pidi pa nos dushi cookie platter. Esei ta na Subway ku ta warda ariba bo. Awor aki tur kaminda rònt di nos isla, Astra Drive Thru nos tin na Santa Cruz i tambe na Shiribana, na Paradera. Bo ta buskando trabou? Aruba, nos mester hende pa traha ku karakter di urgensia. Sí, sí, sí. Housekeeping i kamarera. Sí, sí. Housekeeping, hende pa drecha kama, hende pa drecha kamber, ya bo sa, nos mester di hende. Yama nos awo, 583, 51 diesun. Yama libremente i nos ta ei pa bo di djaluna pa djabierna, di nuebor pa diesdosor na Kaya Milio Cruz 54, Kaya Milio Cruz 54. Pasa serka nos si bo mester trabou. Si bo ke traha, tin trabou. Yama nos Awo tambe si bo ke na 583 51 djesun. Djadumingo tin Djadobingo, si ku Bingo Aruba, Bingo Aruba ta on, si e progresivo, e progresivo ta on i tambe e weganan den dies yamada na 48 yamada bo a 20 mil euro bo tin chèns di gana. E wega number dies, tur hende tin wowo riba dje. Karchi yen yamá den 48 yamada ta dal e premio di 20 mil eldo. Anto tambe premionan di 3000, tin weganan di mil, weganan di seishen, tende, premionan grandi, mas ku 30 mil eldo na premio tur djadumingo ku bingo Aruba, ha. Sha Wilson Moore, sí, shete tres shete, tres nuebe tres nuebe. E tent pa bo auto, e tent pa bo glas di auto. Sí, di pafó no ta mira nada, di paden ta mira tur kos. I e tent pa bo glas di oficina, e cover pa stuurwiel, e cover pa asiento di bo auto. Busca contacto cu Sha Wilson Moore awo, shete tres shete, tres nuebe tres nuebe i kla bo ta. E Aruba awe Red Fish ta será tende, mañan nan ta habrí. Awe djaluna ta dia di ba sali pa lamá bai buska piská fresco fresco pa e pueblo. Red Fish ta será awe, mañan nan ta habrí. Aroneis Food Express tambe ta ei pa bo. Nan ta ei ku e kumindanan pa ménos ku dies florin, ménos ku dies florin na Aroneis Food Express den Lifen. Sí, bo kumindanan sabroso saká bo dilanti pa ménos ku dies seldo barika yen kurason kontento. Wendy's ta kòrda bo ku nan tin salada sabroso. E salada, e baked potato, masha gustá, e lemonade ku bo a haye asta via combo. Tambe bo tin bo sandwichnan, bo galiña hasá. Wendy's ta habrí i tin drive-thru i restaurant. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esun mas popular na Aruba. Sí, esei ta Kowloon Restaurant ku tin su bowl di fried rice awor aki, e tin su e tin su steak a la parrilla, su dos sero tres ku ta un galiña den un saus di garlic Pica cu bo ta pidié cu batata pa bo laga e batata cay den dje, landa den dje pa bo dal e fork y pa bo come, anto bo ta wak con sabroso e coy ta baha. Y no ta esey so. Kier a bisa bo tambe ku bo ta pidi bol di fried rice pa bo kome huntu ku e galiña ei ku ta un 203 ku ta un galiña kòrtá chikitu den un sous di garlic pika ku una bes purba semper gusta. Bai p'e Kowloon Restaurant. I ta su ora no. Ayayay mira aki! Es ei tene aki ate aki e bleki blou. Ate ki e Pepsi Cola ta su ora, ah? E Pepsi Cola, bah'é asina ki nechi asina ki, mi di solo un slok chikito pasobra ora Pascal kusa papia, e ora mi a dar un slok grandi, pero wak e, kon ki ta baha bon, e ta kima dushi den bo garganta, brother. Uhmm. E Pepsi awor ki ban di bo kuminda ta e bebida perfecto pa bo saborea e un di bo kumindanan ku bo ta bai bebe. Come awor aki, dal bo Pepsi huntu cu bo cuminda sabroso. Bo ta haya 20 ons, dos liter y tambe esun di bleki cu ta esun cu tin manera un coco ta kima dushi den bo garganta, nechi nechi. Aruba tambe un rato asina aki, mi kier acorda bo ariba Café Marily cu ta keda net pa nort di e retorno di Ponton pa bo dal bo cuminda crioyo. Mi mama saboria djasabre ey un bon lengui baca soba. Abo ta come lengui baca no? Awel, e koe ta sabroso aya na Café Marily. 583 1889. Tambe Marina Pirata ta habri pa dinner. Sí, awe pasa un rato asina aki na Marina Pirata, saboria bo cuminda sabroso. 585 71 50. Tur hende contento comiendo na Marina Pirata. Localnan y tambe turistanan feliz y contento nan ta cana bay cu nan barica yen curason contento. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa. Anto mi kier a bisa bo mesora cu e loto awe, loto di dia a bira 58 mil florin. E ticket ta costa dos florin. Tambe e mini mega plus pa mañan ta 610 mil florin. 610 mil florin cu e mini mega plus. Tambe mi kier a bisa bo cu e loto 5 ta 280 mil florin. Esey ta pa diaranson. Anto e multi X y e lucky 3 catochi, pidi bo multi X, cu ta costa automaticamente mesun suma, cu bo a hunga pa lucky 3 of catochi, y asina bo tin chance di multiplica bo premio te cu 5 biaha ora bo numbernan sali. Esey ta cu Aruba su loteria. Y tambe Aruba, mi kier recorda riba Marichi Prende pasobra nos ta den celebracion di nos Dia Nacional Aruba. Bo sa con contento mi ta ora cu mi lanta mainta ariba e pida baranca aki, anto preparando den un luna di maart, e luna nacional caminda nos lo bay celebra nos Dia Nacional. Long weekend, 18 ta cay riba djabièrnè, bo sa? Sí, pasobra si dia 4 a cay djabièrnè a pasa y bo ta dal dos siman, 14 dia, asina mi a conté, no? Por ta mi a bay scol robes, pero asina mi a conté, que mende ora ey dos siman, 14 dia, ta cay djabièrnè atrobe. Sí of no? 18 ta, sí. Ok, bon, cla. Ta, 18! Mende un long weekend. Long weekend, Aruba. Anto, na Marichi Printing bo ta haya e shirtnan cu bo ta buscando. Na Marichi Printing. Bay busca bo shirtnan, pasobra nan ta warda ariba bo. Y tambe, ey, na, na Giselle na Noord tambe bo ta haye. Giselle na Noord tambe bo ta haya e, e shirtnan. Asina ta, no lubida. Em, e, tambe Aruba, mi kier acorda bo, e, a mi saca placa aki, pasobra mi tin cu paga un hende aki. No e sa, bo tin cu paga, no? Bo tin cu paga, bo tin cu paga. Anto, mi kier acorda bo tambe riba Campeon, pasobra Campeon ta warda bo, em, awor aki cu e pisca, e pisca fresco ta warda ariba bo awor aki na Campeon Self Service. Hiba asina. Em, ta bo, ta? E na Campeon bo ta haya, scucha bon ki mi ta bisa bo. Abo ta un hende cu ta gusta filet di tuna? Awel na Campeon bo ta haya filet di tuna, nada nada di weso, e saco cu tuna aden, corta filet, ya, style di tuna steak, na Campeon bo ta haye, bay buske. Bo ta haya conofes, conofes sabroso y tambe mulato na mochi. Conofes na mochi, mulato na mochi, anto e tuna corta na filet nechi. Wak nan? Nechi, wak corta bunita. Awel bay Campeon bay busca di bo. Bay Campeon y e pan dushi ta warda bo moli moli. Mainta bo ta haye cayente cayente. Si si si. Awel bo ta haye na Campeon tambe. Oh, bay busca di bo. Bo prepara pa djaluna. Bay contento manera mester ta. Shorty laga mi ranca sali pasobra Pascal ta unda nos cuminsa aki? Nos iba cuminsa sin. Nos iba cuminsa aki nan. Nos cuminsa cu e flamingo anto. Bo tin haci anto. Shona awe mainta, check e imagennan pa mi, ta tin un inval na Curimiao. E miembronan di Lands di Jerry sali trempan. Prome cu sol a sali den caravana nan a bay nort y nan a bay te na Curimiao. Pega cu cas ey. Anto nan a bay drenta un cas di e caminda Fito Cruz ta biba. Nan tin compania di construccion? Nan tin compania di nan ta desaroya cas etcetera. Casbon NV, ke mi Gold Coast. O condominium si cu mi di Eagle Beach nan. Bo sa e ultimo añanan e famia ta haciendo un tremendo trabou, nan ta bayendo bon. Ami no ta sa personalmente cu nan tin haciendo un bon relacion cu Otmar Oduber, pero ey, Ministerio Publico ta buscando Flamingo y door cu mi ta kere nan ta den negoshi tambe di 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 real estate cu tereno cu proyecto, hotel, condominiumnan, casnan. Eventualmente e a pasa bishit'é. Dos caminda nan a bay. Nan a bay e cas na Curimiao y e otro tambe na un kantoor na Dakota. Esei ta e kantoor di Casbon na na Kaya Emilio Cruz. Ok. Y nan lo haci un inval na tur dos. Y e detencion ta, el a haya un tereno, Irregularidadnan den uitgifte di terenonan erfpacht. Ok. E ke men irregularidadnan den uitgifte di terenonan erfpacht. Esaki te. Pero akinan ta kaminda ku el a ora ku el a kaba di yega, bo ta mira e ta sinta patras, e ta un sospechoso, bo akinan ta kaminda karga kos ta. Pero nos tin imagen ora ku Sí, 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 awor ki ta bin. A pasa caba ta bin e señora ta bin con kinan pero e e y kisas tambe ta bon pa pa nos ta tur hende comprende bon ora nan bisa cu nan a detene un persona no ke men cu e persona bay cera pa nan por verhoor bo como sospechoso nan ta detene bo ke men nan ta detene bo scucha bo y si pa merdia of atardi ba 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 dura E ta sospechoso ora ki caba deteni wak e. E ta sinta patras ku un miembro di Landsrecherche. Awor loke ku tin bia hende ta rabia ta ku tin hendenan ta bui, tin hendenan no ta bui. De transportnan lo Mi no sa kiko ta e maneho ku nan ta hiba, depende ken bo ta, nan ta bui bo, depende ken no. Pero ora di bai, ora sea bin busk'é ta bai si. Ora sea bin busk'é si, si e bai, nan ta bisa na holandes, si nan hink'é en verzekering, si nan no keda kla ku su interogashon awe ku e tin ku keda mas, anto e ora sea bin buska bo, nan si komo protokòl standaard Ta bui bo mannan si bo tin ku bai. Ban wak kon e kaso atrobe a nos, ami no ta ei pa hinka den man di kandela pa niun hende, pero mi por bisa bo si ku e ultimo añanan mi a wak e famia di Tico Cruz aki hopi leu di politik. Mi no a mira nan serka manera antes, na e tempu ku Tico tabata enbolbí. Tico mes a bai biba na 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 Miami, na Florida, e ta un duna les, e ta un profesor den universidat. I e famia sigui ku nan negoshi di kasbon etcetera. Y segun mi hasta ultimo añanan, ami como outsider percepcion ta cu nan ta basta exitoso. Mi ta contento pa nan. Ta un famia ta yen ruman, ruman muhe, rumannan homber, nan ta traha fitu segun mi ta ruman mas chikito. Y nan ta lora manga traha, algun di desaroyonan a pega bon. Kico su envolvimento, esey ta Ministerio Publico, nan ta bisa Nan ta bin tereno. Tereno, uitgifte tereno erfpacht. Irregularidadnan den Uitgifte di tereno di erfpacht. Nos coleganan ta na Landsrecherche pendiente y aparentemente tin abogado y nan caba y ora cu abogadonan sali nos lo haya un prome reaccion di abogadonan. Esaki ta imagennan. Bibo ora aki segun mi for di Landsrecherche caminda nos coleganan ta staciona y nan wardando si ki ora e ta sali of si nos por haya un comentario di e un abogado of e abogado cu ta bay representá Humphrey Fito Cruz den e kaso aki. Mi por menshoná ku for di reakshonnan ku nos a haña hopi hende ta sorprendí ku nan a detené Fito. Nos no sa mes ku su nòmber a ku, pero ora ku nos koleganan a manda e promé imágennan mi a mir'é mesora i mi a rekonosé mesora ku tabata Fito. Fito. Anto e ora ei Ma nos a reconfirma esaki cerca e instancianan oficial y nan a cu tin investigacion, cu ta encarga cu investigacion y nan a bisa nos si ta e mes y y cu e inval tambe tabata na Curimiao y na Dakota tambe na un oficina. Ke men esey ta e caso, mi mi tabata sa cu awor e tin cu bay defende su mes den e caso aki. Pero un cos parce ta cu Comadre ta cantando basta bon. Con con. kon kon abo sa kon e flamingo ta kanta? No. No? No. Ke men koma. Ami sa kon Trupial ta kanta, kon Chuchubi Preto ta kanta. Komar ta kana mane, bo ke me ta kanta mane Juan Gabriel. Ah, bro man. Well. Ya, bo sa ke nos tin ku buska un vi pida vi di dje ora ku el a ora mi entrevist'é pafó di su kas ora ku nan a tira e inval. Nos ta tene, nos ta tene bij de hand. Nos tin ku wak pasobra nos tin ku skuch'é kon el a bisa ku kon ki ta no tin nada nada. Por ta hopi kos pa skonde kabe ora ei pero. Segun mi bo no a skonde tur kos. Ta tin kos ku nan kaba ta tin bista riba bosnan pasobra aparentemente prome ku bosnan a skonde di boso tin kopianan wardá aya banda. Ke men esaki ta e situashon. Pero bo mira kon peligroso e koe terenonan aki ta no. Bo ta wak kon peligroso e koe nan aki ta. Ora aki. Nan ta bisando ku e e nan ta bisando ku e Ta tin skondemento di computer na Pos Chikito Complex. Anto nan ta menciona nomber hasta di un zekere Enrique, nos a bisa fam, Enrique, ku e lo tin computer wardá na su kas ku e filenan ku informashon personal di hendenan ku a yuda ku tereno i donashon. Ke men ta si Landsrecherche ta bezig, si boso konosé un tal Enrique di Pos Chikito, parse ku einan òf e ta esun ku tin computer wardá ku file di di Aisha. Ban wak e e e e ainda falta nan ta bisa ku awor bo tin buska tur e sponsornan, tur e hendenan ku tabata enbolbí den e kaso di Flamingo. Un ko mi ke djis bisa esaki si no. Mi no ta ei pa defende niun hende, pero si mi mira bon. Pero e hopi bou na bisando. Si, pero no ta hasi nada ora aki. Un par di siman niun hende no por fix e. Awe Merdina ta bin check. E ta bisa un par di siman ke ta malo i esun ku tin ku dreche of nan no por, of nan no sa, of nan no ta wòri. Pero bon, nos ta primintí bosan ku mañan e koi ta gefix. Ta bin ku hende djafó bin fix aki den. Asina kon nan ta bai. E lokual ta pasando ta esaki. E nos ta mira ku nan a dete af tin un kaso rond di Benny Zievinger. Prome ke esei nos a tin e WODC raport tin bin mep. Skor, no? Nan a hasi nada kuné. A bin Benny Zievinger, nan a persegui. Tin un kaso ku Benny ku ta bai yega korte aki algun siman, algun luna. E kaso yama Avestruz. Oké. Ora ku Benny a baha, a bin Otmar Oduber bou gabinete Wever Croes, einan tin un kaso ku haña nòmber di Flamingo. Oké. Otmar a keda ministro pa dos aña. Diesshete pa 2001, pa 2019, dos aña. Flamingo. Ora ku Otmar Oduber a baha, a bin Marisol Lopez Tromp pa ocho luna, òf pa un tempu kòrtiku, i despues Evelyn Wever-Croes a keda bou di gobièrnu Gabinete Wever-Croes unu ku e kartera di infrastruktura. A bin un otro òndersuk haña e nòmber di Kukuisa. Ke men, si mi fòlg e sistema, anto nos tin ku bisa ku Marisol Lopez Tromp no ta íntegro, Benny Zievinger no ta íntegro, Otmar Oduber no ta íntegro, ma Evelyn Wever Croes no ta íntegro. Tur e ministronan di infrastruktura di e último añanan ta bou di investigashon di Ministerio Públiko. Awor, aki tin tres kos, òf tur di nan ta korupto, tur e ministronan ta korupto, òf Ministerio Públiko no ta komprondé. Ta wak tur kos komo korupshon. Ta wak tur kos komo, no ta komprondé. Kon e koke tin ka den otro? Of number tres, e sistema, e sistema di afgifte di terenonan na Aruba no ta bon. O ami no ta esun di kontestá. Mi ta kon bisa bo, komo oyente, komo siguidó, ku na nos manera di mir'é tin tres diferente senario, tres problema kinan. Of tur di nan, e politikonan di Aruba, tur e ultimo ministronan ta korupto, niun ta íntegro, tur ta tuma kos bou man of bou bou mesa. Of Ministerio Publico ta wak spirito unda cu no tin, of e sistema no ta bon. Paso, akinan Ministerio Publico ta bisa si, si, si Patrick of Speed mester cumpra shen florin na Carchi Barbecue for di avp, pa menciona un, un ehempel, for di e ministro, bo pone Benny Zievinger, y mañan Benny Zievinger bira minister, Bo no mag haña nada, bo no mag haña un tereno. Pasobra bo haña un tereno, bo haña kiko ta, bo a manda un karta, bo a pidi un ko, bo ta bira un sospechoso, pasobra nan ta bisa bo, bo a paga p'e. Pasobra bo a kumpra karchi barbakiu, òf bo a duna un sponsor, òf loke sea. I esei nos nos a tene duna un ehèmpel di Benny Zivinger, pero e por ta ku Marisol, e por ta ku Evelyn, e por ta ku Otmar, e por ta ku tur. I si manera ku Ministerio Públiko ta bai aki, e siguiente Minister di Infrastruktura tambe ta bai den problema. Anto akinan tur gomi ta bisa ku nos mester bai mira e bon. Paso mester prueba i aki awe e kaso ta kuminsá. Ke men nos no por nos por kana adelantá di e kaso, nos ta duna Ministerio Públiko e benefisio di duda ku nan mester tin algu. Paso den tur e proseso aki un hues komisario a tuts tur e detenshonnan, a tuts kon e kaso ta bayendo. Ke men laga nos duna hustisia e espasio, paso e kaso tin ku bin dilanti. Paso bo tin ku bai prueba ku e shen florin ku Speed a kumpra e barbecue ei, ku e no a kome pei galiña ku e smereps. Ku ta pa el a haña tereno ta ku ku e ministro a bende su alma pa shen florin, òf pa mil florin, òf pa 5000 florin, òf pa kuantu ku bo a sponsor. Dus e ora e partidonan polítiko no por haña donashon mas. Pasobra kua donashon por haña? Nan ta plake ku bai un kos. Anto esei ta bira un problema, shon. Esei ke men ku e partidonan no por haña donashon mas. Esei ke men ku kisas nos mester bai sistema di Hulanda, kaminda ku gobièrnu mes ta patrosiná òf ta ta supsidiá partidonan polítiko pa evitá ku nan tin ku pidi algu, pidi plaka den komunidat. I den e lei nobo, mi sa si e lei a pasa, pasobra Mep ta tene wantá poko tempu di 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 e sponsoring di politieke partijen. Den dje ta pará ku ken ku na bo sèn te ku máksimo òf ta mínimo ta òf máksimo tantu sèn òf over di mi sa kuantu sèn bo haña sponsor bo tin ku vermèlte komo partido. Ke men e ora niun hende ta bai na bo sponsor ruman. Paso ami ta bai na bo sponsor di mil florin. Anto despues mi mester un permiso pa un stranhero, mi no por pidié, pasobra nan ta bisa ta korupshon. Òf mi mester un pida tereno òf un verlenging òf nèt bo erfpacht a kaba di bo kas, bo a pidi e minister pa verlenging, bo no por. Ke men, ya ku nos ta papiando di reforma di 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 kuido médiko, reforma di fiskal, di belasting, reforma di politika, refo, ta kisas ta bal la pena pa n'e momentunan aki ku nos tur ta n'e krusada, Pa nos hasi un reforma di e henter asuntu aki di tereno tambe. Pasobra e ta mustrando awor ku tur hende ta korupto, siendo ku tantu esun ku ta pidi i esun ku ta duna kisas ta mira diferente ku Ministerio Públiko ku mayoria bes ta hulandesnan europeo ku ta bini for di Hulanda kaminda ku tur hende ta un number. I nan tin dieshete miyon habitante, tur hende ta un number. Aki na Aruba no. Aki na Aruba bo ta bisa Speed, bo ta bisa Nelson, mucha homber yu di su mama Mercedes cu su tata Manuel. Toch? Pasobra kinan tur hende conoce bo pa ken bo ta. Pa kinan bo tin un nomber, hera nan ta na bo un bijnaam, nan sa unda bo ta biba. Na Hulanda no, na Hulanda tur hende tin un number. Ke men nan ta bisa ke ley a pasa. Ke men e e e Cubrimento di tur e leynan aki, kisas e ora mester bisa pueblo cu bo no por sponsor partido politico mas tampoco. Dus e ora partido politico tambe tin cu reforma. Anto e ora Estali bay campaña cu druk 10,000 t-shirt, shen doshen bandera, pone un borchi na casa cas di hende, yuda hende cu cos pa vota, duna hende nan pechi, potlood, pen, den pasado, frigidaire, stoof, paga bo cuenta di Elmar, paga bo cuenta di web. Esey tambe tin cu bay e ora no. Pasobra di unda partido politico ta hacen? Nos tin cu reforma henter e sistema, si no, niun hende no ke bira ministro di infrastructura, pasobra aparentemente coy ta robes, pasobra segun e investigacion aki, uno tras di otro, pasobra segun mi tin un cos structural den e discusion aki. E discusion ta, y pasobra mayoria di investigacion aki ta ta terenonan comercial, dus terenonan di negoshi, caminda cu. Mi ta pidi un tereno pa mi traha un un gebouw riba dje, comercial, y mi ta pone riba Enfoke NV. Awor, mi no a traha un tereno, mi no a traha un cas riba dje of edificio como a pensa. Situacion a bira malo, mi no a hañ'é, banco nenga mi, of banco a bisa mi wak rato, of net mi negoshi a cay, mi di laga mi wanta un rato. Ta bin un tercio ta bisa mi, tene aki, mi ke cumpra e tereno ei. Pero mi no ta bende e tereno, mi ta bende e negoshi completo, Enfoke NV. Den Enfoke tin un tereno, pero mi a bende NV. Husticia ta bisa bo, ya, bo a bende tereno. Esun cu a bende ta bisa, no, mi a bende un negoshi. Y asina el a bay e ultimo añanan bou di avp, mep y tur. E ta manera un brug pa bo bende e tereno. E ta manera un brug. Entonces e manera como un un brug pa ko. Pero segun husticia. Mi no ta bisando cu ta bon. Pero si e no ta bon. El a, asina sucede tur Asina bia. sucede tur ai. Ke men, ori. Evelyn ta mas hacié den e terenonan cu nan a haya. Di Yonchito cu Di tur. Yonchito. Nan haya un tereno, un casa di Yonchito cu ta un ama di casa, un muher cu ta tey pa No tin cushiná su trabou. cucumber stobá. Ni trabou. Ni trabou. El haya un tereno Comercial. millonario. Comercial. Awor nan, e cos no ta sorea, na final e cos a caba na nada, en cu e tereno duna e bek. Nan a keda bringa legalmente, hunto cu e bufete, nan a sirca dishete miyon. Ata John Chito biba na Miami ya, den un cas grandi. Claro, el a corona. El a corona, el a bende. Poco dia el a bin para di luz. El a ha, ha, alegria! Ainda ta ei. Ainda ta ei? Ainda ta ei, yo soy Jumar, ainda ta ei, ayera riba Plaza Betico. Ah, pasobra probablemente nan ta wardando por e grupo Betico bai Aruba dag, no? Lugar awe nan a anuncia ken ta bai door mas. Ah, no? No, nan a cancele. Paso nan a bai. Rosea cayente ta duro. E rosea cayente mi ta kere dal, pero tambe nan a bai pidi e companianan NV placa y tur a bisa no tin. Unda bo ke no saca No tin cen? salario. Un tin, bo Bo gobierno. pa fiesta. Gobierno ta corta tur caminda o abo Besaril ta pasa kinan pidi sponsor pa hiba bandanan di Aruba cu tur Hulanda o Georgia. No, ke men ban serio. Mi ke men bes, bo ta basta grandi, bo tin tantu aña den politik, bo mester por laga sa ke koki ta bai backfire, bo esnan i el a backfire. Anto ta, ah, ma ta tin hende eerste rij, eerste bank, nan mea kore bai pidi reunion, bai bebe kofi. Nan a kuminsa chupa mesora ken ta bai. Nan a kuminsa bringa kaba entre bandanan ken ta bai e biaha aki si. E biaha aki si. E biaha pasá el a keda afó. El a keda afó. Pais ta den problema. Nan ta pensa riba fiesta. Fiesta. Anto, si bo ke organisa un fiesta bo mes. No tin ningun problema. Bo ta pone bo sèn, bo ta organisa fiesta. Si pueblo bin, nan ta paga. Si pueblo no bin, ya bo a pèrdè bo sèn. Pero no ku plaka di gobièrnu, esei no por. Na e momentonan aki ku gobièrnu ta kòrta diesdos punto sinku, diesdos punto seis den salario di un hende, awe mainta problema na hospital pasobra nan ta kòrta den ko. AZV ta kòrta, bo bo paña remedi. Awor, un tin plaka pa enseñansa, schoolgeld ta bai laira. Selimar ta kobra bo bai ku bo bariki, bo baki sushi for bo kas. Anto e plaka ei bo ta bin den Aruba dag, mi men konta ku bo tino ruman. Awor mi no sa paso henter gobierno of gran parti di gobierno a lanta djabièrnè ku djasabra subi e koloso blou bai Hulanda. Anto un ta tur a wòrdu risibí pa mi un hende pasobra aparentemente Andy ku Rocco a wòrdu risibí dor di Klein Duimpje. Adi Thijssen. Anto, anto. Carbon, el a bay pa bira representante di Aruba na Union Europeo. Asina gobierno a bendé. Di repente el a bira jefe Awor nan waarnemend. mes a manda press release bisa e ta e vice e. Vice no, wara wara, e e interino. Papia bon, mi por yama vice. Porque ta na hulandes bo ta bisa vice minister. Awor mi no ta pone Z, mi ta pone C. No bruha, vice minister. Pero mi ta sigur boso tur a skuch'é komo zet, pero boso ta malo tambe. Vice minister di gevolgma vice gevolgmachtigde minister na Hulanda. Ke men ya el a haña otro funshon kaba. Besaril, wak bo kaya, nos a taha bo. Nos a taha bo, bes. E ta e ta bati bo kaba. E ta un pia den, Un pia afó. un pia afó. Pero abo tambe bes ta un pia den, un pia afó. Pasobra sea dei ta riba bo kaso. Wak boso kaya pasobra boso kore ku nos amigu Eddie Paris. Sospechoso. Awo Eddie di papia no. Awo Eddie ta konten. Dia nos a bisa den e notisiero aki ku Eddie Paris ta un sospechoso, minister president a sali bisa ku no ta berdad. Ku ta fake news. Ku el a el a konseha Eddie pa bai abogado kontra bintikuater ora. Y Eddie tambe bisa que ta bay busca asesoria legal. Pero aparentemente no hay abogado. E no hay abogado. En todo caso si nos, nos no hay nada di niun abogado pa nos, pa nos rectifica. Pasobra, rumannan, ora nos bisa bo algo merdia, no. No ta gana di papia di bo nos tin. Pasobra nos a check coy shen mil biaha. Pero mira kon mundu ta drei. E mesun Evelyn Wever Croes, minister president, ku tur respet señora, ka bin hunga rol i purba hunga ku nos integridat. Bisa ku no, ta bèrdat, ma bisa nan bai abogado pasobra mi a skucha boso bisa ku di notisia pero no ta bèrdat. En bes ku bo skucha nos i yama Ministerio Públiko puntra nan kiko tin riba Eddy Paris, bo a preferá di purba chèrcha nos? Rebaha nos pa Eddy Paris. Pero ami tin bisa bo kiko a bai. Señora, bo tabata sa masha bon ku Eddy Paris ta. P'esei bo bis'é no bin. P'esei bo bis'é no bin. No pasobra danki na Eddy Paris ke keda Hulanda of no, nos ta baha haña tranche finansiero. No, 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 no. Ruman, Eddie Paris no ni firma e kos ei. Abo firm'é komo minister president, abo i Shomara. Shomara ku a bai atendé no asuntu finansiero na Hulanda, el a bai atendé kosnan di kultura. El a bai wak si por haña kultura di Hubbelen trese Aruba pasobra nos a tin fiesta nos ta riba fiesta ta pensa. Imaginá bo, el bai atendé kos serio. El a bai atendé asuntunan di kultura. Ora ku tin reunion di finansa na Aruba, ta Nilo Swan ta bai i Evelyn Wever-Croes. Tres minister bai shon. Awoki aparentemente, ku e e ora pa traha reunion ku kamara, ku e mester bai? E Zoom meeting esei. Ah, un tin Zoom meeting mas. Speed, mira un pret. Djaluna dia 28 di februari, ku ta dia liber na Aruba, ta tin e reunion di Zoom meeting bo ta papia di Justisia ku Minister di Hustisia di Kòrsou, di Sint Maarten, di Hulanda i di Aruba. Nan a reuní. Nan a yega na akuerdo. Segun mi, mi ta mi koleganan ta bezig ta vertala e koki ku a bini di Hulanda. Segun mi asta nan a medio, mi sa si mi mester bis'é asina, pero mi ta kuminsá adelantá, adelantá, mi ta lesa ku Cuerpo Policial di Aruba a sera protocol cu Cuerpo Policial di Hulanda etc pa haña cos. Ruman, ora mi lesa cu Hulanda duna cos, ta pasobra Hulanda ta tuma cos tambe. Kimen segun mi tiki tiki nos ta pasando nos Cuerpo Policial bou di Hulanda. E independencia ey ta bayendo. Ya caba Andin a entregue na RST, awoki Roca bay entregue na Hulanda. Y e biahe cu el a bay aki no ta pa papia cu Minister van Justitie, pasobra djaluna pa ke papia cune. Bo kabi regla tur kos toch? Djasabra bo ta subi avion hunto ku Dolphy Richardson ku ta eigenlijk e minister di hustisia so e ta maneha tur kos for di su departamento di NCTVI. I pa mi, pa mi ku tur respet, ami ta sinti ku, ku tur respet pa bo Dolphy, bo a ègt bira un slijmbal. Serio. Bo a bende bo alma ku politik. I bo tin ku tene kuenta Ku den next ku buelta. e next buelta bo por bai hasi joki mas. No. Pasobra awoki bo ta full ku mep, bo ta full ku roka i bo tin ku wak pa roka bai pa dies aña. Paso si Roca bai menos ruman e NCTVI cu bo ta bai hunto cu ne. Esey ta un dump Esey ta realidad. Ya boso a haci NCTVI un dump caba. Di comisaris. Di comisaris. Boso por hinca Andrew Hoey den nan by the way. A bai tambe Irma Gordon cu nan ke men e no por bira korpschef pero nan ta hibe pa bai busca otro korpschef. Pero ta gana bai Hulanda bo tin Irma. Paso si mi no ta si mi no ta bon pa ami bira korpschef paki mi ta busca un otro? Ami lo keda Aruba gewoon. Y Yuri Nicolaas a bay como Veiligheidsdienst Aruba. Ah no, claro, bon, nos tin Veiligheidsdienst, anto nos tin esun e dos departamento, pasobra e Dolfi ta e miho contacto cu mundo tin cu Interpol. Pero yen cos ta pasa rond, bo ta casi den ta Vondelland, si e ta bin duro, la bin cay den na oficina. Cay den na oficina ainda nan sa. Pero. Ta danki na e nos amigunan piscador y fonan cu nan a manda nos e koki. Ami no ta comprende. Prome ke bel, ey, despues cu nos a haye conan. Despues di mei ora a bati alarm na polis, siendo cu nos tin tur e potretnan, tur e conan caba. Imagina bo, pasobra dicon? Pasobra e hendenan ta confia nos mas cu nan ta confia cualkier otro cos, pasobra nos a haya e potretnan di e boto, nos a haya tur informacion, nos a haya informacion cu e hendenan ta subiendo tera, nos hendenan a yega, ainda polis no yega. Kimen, aparentemente tin un cos malo, awor mi ke sa si Dolfi, abo ta sa dje cos aki? Bon ta sai dje. Bo ta ta bezig ku bo finansia pa bo biaha. Pasobra basi kiko? Hulanda. Pakiko Aruba tin ku bai Hulanda buska un korpschef? Laga e korpschef bin Aruba bin solisita kinan no. Paki nos si busk'é? Ke men na Aruba tin niun hende ku por bira korpschef. Bo tin bo tin Andrew Ho sintá na na aeropuerto i nan ta stempel pasport. Un guy ka bai Hulanda studia pa bira polis, inspecteur, bai Merca studia FBI, anto bo ta bentey nan na na IASA. Pa cu koe kens bo sa hali? Siendo cu siendo cu e por ta bek den corp como su corpschef. Pero mi problema no ta esey specifico. Mi problema ta nos tin cu paga salario di Dolphy, salario di Andrew Ho, salario di Vanessa, Irma Gordon, e e e señora keme bo amiga Trudy. Trudy Hazel. Tur di nan komisario pa komisario pa komisario cuando komisario siento ta cada un ta salario alto. Y y cuerpo policial total los mal demotiva. Demotiva. Polis no kini bay trabao mes. E ora e ora si ta si ta asina mester ta e ora cu nos mester di un hulandes e ora pa bin haci limpieza ah e ora y. Kere nos mes no ta capaz. Nos mes no ta capaz. Nan a tene gesprek cu Gino, nan a tene gesprek cu Trudy. Pakiko bo tene gesprek cu nan? Bisa nan di bia no no. Bisa nan no, bo di mi cu hulandes. Si bo sin tur bo bo teken nan geboekt. Despues bos nan mes di mep ta bay bisa cu Hulanda ke colonisa Aruba. Pero pero ruman, mep ta campeon pa busca macamba pa bin maneha departamentonan. Si tin tur e Rubianonan aki, si boso no ke niun di hendenan, ainda boso tin Aldrich Cruz, tambe ta un hoofdinspecteur. Segun mi e tambe ta loko pa bai. Bo tin un hoofdinspecteur einan, bo tin mas di e hobennan aki den posicion clave, si ta un sanger hoben boso ke. Pero no, bo ke buska un Hulandes, pasobra bosnan ta entregando husticia na Hulanda. Esei boso haciendo. Y boso ta loco, loco, loco pa core cu Gino Winkler. Bo mira cuanto Y boso ke core cu Cathy Bo Pastor. mira cuanto macamba ta canta rond den land di George caba cu RST con. Koninklijke Marechaussee. Tur. Pero, pero laga nos ban mira kico a pasa cu Eddie Paris. Eddie Paris, señora, pesey mi a bisa awor ey, tin un hende cu ta haci su best pa tur dia, tur siman, tur luna, tur aña, tur decada, Tur siglo di siglo, amen, e keda mantené su título, Mi no sa. Mi no sa. Ku no sa nada i gaña e pueblo. E ta biba riba un gañamentu. Bo ta bin bisa mi ku abo komo promé minister. Ku abo ta e, kon la yama su mes? Opperbevelhebber. Tur informashon di Prokuror General di Hustitsia ku tur hende mester bin seka bo. Awor bo ke pa nos kere ku abo no sa. Ke men nos mes sa. Anto abo no sa. Anto abo no sa. Awel ahorita nos di ku bira minister presidente ori señor. Anto abo bin sinta kinan duna noticia. Awor Daddy Yankee banda e boy tampoco bisa abo. Pasobra bo ta kana hunto ku Daddy Yankee. Si no sinta kinan tur merdia tin mas informacion ku bo ku ta gana diesocho mil forin pa maneha e pais aki. Anto ori miho abo bin sinta kinan laga nos manehento. Pasobra bo no ta kapas. Hende no ta bin seka bo, bo no ta informacion, no ta esey ta e cos, señora. Bo tin un problema serio cu papiamento di berdad. Anto bo tin, bo no ta gusta binticuater ora, pasobra nos ta keda gara bo un bia tras di otro cu e mentira. Y e hendenan ta come bo bibo. Y bo ta mira cu hende ta rabia cu boso, pero bos ta sigui gaña. Pasobra mi no tin otro palabra p'e. Bo ta bin bisa mi cu bo no sa cu bo waarnemen gef min. Ta bou di investigashon kon Patrick ku Speed por sa A nos, i abo no sa. Despues di algun dia, nos a nos a trese dilanti. Mi ta kere for e prome dia, si e ta un hende, mi ta kere e mester informa bo. Claro. Pero OM ta informa bo prome, señora. Pasobra No e di Paris. E ta un diplomatico di bo partido, di bo gobierno. Di bo gobierno. Anto e kos ku el a hasi ku nan ta investig'é na Banco di Caribe, el a hasié pa bo. Einan ta bo enbolbimento. En hasié pa su mes, en hasié pa enrikesé su mes. El hasié un trabou sushi pa mep. Esei a pasa. Pero awoki. Awor el hay un premio, pero ato el hay un otro premio bo. Awor el hay su premio, su retiro. Ke men Eddie Paris. I esaki ta un señal na tur hoben ehecutivo. Eddie Paris bon trabou na banco. El a bai hasi un trabou sushi pa mep. Con promesa cu bo ta bay bira minister, e no a bira minister, nan a mand'e Hulanda. Nan a dump e banda. Dump e politicamente, tur cu bay Hulanda ta muri, el a bay Hulanda, muri politicamente no, bay Hulanda, want'e den campaña, lag'e haña bintidos voto, e ta esun cu tin menos voto den partido mep ultimo eleccion. Prome minister, e lider di mep a pidi'e pa no bin Aruba, keda negosha placa pa Aruba. Anto ora cu e caba. Nan a duna su retiro. Mi si, no, bo no por keda, bo tin ku bai. Ta komprende? I tin un investigashon di CRD riba dje tambe awor aki. Na tur ku ta na Arubahuis. Ta un fiesta ta tin aparentemente na Arubahuis. Tin un investigashon. Nos no bisa muchu ku ainda, pero duna CRD chèns pa hasi su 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 trabou, su onderzoek. Pero bo wak ke pasa? Awor bo a daña tur bo imágen, bo a daña bo karera. Bo por a keda na banko masha bon. Awe bo ta bo ta un gerente grandi. Pero no. Set pa poder, gana pa ta minister, awe bo no ta nada. I awe nan mes a sacrifica bo. Pasobra esey hopi bia ta politica. E arte di bende bo mama moederdag na krediet. Ta un comerciante grandi a siña mi koe. Anto e ta zona asina duro y tin bia ta zona chistoso, tin bia ta zona mucho duro. Pero esei ta e hard truth di kiko politik ta. So anos di nos trabou a mira hopi hende, hopi hende drumi riba mesa di sacrificio politico pa nan sacrifica. Eddie Paris ta un di nan awo. Pero nos a ta he! En kier a scucha di nos. El hasta bisa hiba nos abogado. Hiba nos abogado awo no! Pasobra awo bo wak nos tin rason. Di nos a bisa Eagle LNG, nan a bisa cu nos ta papia cu e kens. Ora ku Raisa yama Glembert bisa, Ey, para e kos. E di, No, m'a firm'é kaba. Bintikuater ora di rason. M'a firm'é masha dia ka. Awe ta djis un show. Asina e último añanan. Kuantu notisia bo a skucha aki den promé ku nan a bisa bo ku ta fake news? Ata fake news aki. Brian, konta nos, kon a bai na universidat? Just un chance pa un pregunta señora, dos minuut. Señora, mi ta tin un reaccion apart di señora cu ta awe na universidad riba e situacion di Eddy Paris. Mi no tuma nota señora a reacciona. Señora tin un prome reaccion riba e situacion di señor Paris cu awe cu ta un sospechoso oficial? Bo tin cu bisa mi kico ta e situacion di Eddy Paris. Mi no sa precies. Por interroga na recherche oficialmente como sospechoso den presencia di su abogado. El a notifica señora di esaki? E ta na Aruba? No, Eddy, m'a comprende cu el a bin Aruba bishita su famia. No, mi no sa nada di sospechoso ni di interrogacion. Si bo no ta mind mi ta puntr'e anto mi por get back na be ora. Ok, señora si ta e caso mes. Den pasado of pasado recien den campaña señora a menciona cu ta un berguensa pa entre otro Benny Sinvinger como sospechoso ta riba lista etcetera. Si esaki ta e caso señora cabia me ke confirma señora e ta bay keda den su funcion actual como diplomatico of si ta e caso y si no ta e caso kico ta pasa? Ok, e señor Eddy Paris no ta representante di Aruba na Union Europeo mas. Su benoeming como representante na Union Europeo a vence ora cu gabinete anterior a baha. El a keda un par di luna mas si pa e por traspasá e trabou, pero mientras tanto e no tin ningun kontrakt ni trabou ku gobièrnu. Ke men esei no ta e kaso. Laga mi papia kuné, mi wak kiko ta kiko. Nos partido tin reglanan hopi estrikto pa loke trata integridat. Manera si bo ta kòrda tempu nos tin un parlamentario, señor Luigi Bergen, el a wòrdu bisa aangemerkt komo un verdachte, un sospechoso den un kaso di violensia doméstiko. Y el a tuma su retiro for di parlamento. Ke nos a tuma e koki hopi na serio, pero den e caso di aki ku bo ta bisa mi, mi no mi no conoce e detaye. So laga mi busca informacion mi ta get back to you. Pero di vice presidente of vice pa lo ta trata hefmen di Aruba es un poco no? No, no, e no tin niun contract ni ni betrekking mas ku gobierno awor aki. Ok, y e ta miembro di partido mep ainda? Mi no haya carta di retiro di dje, no, no. Si keda pendiente pa un desaroyo di esaki, señor. Si, mi ta bin back na boso. Danki pa e tempo, señor. Danki. Danki. Ta Prome Minister Evelyn Wever. Eddy, Eddy, miho bo entrega bo carta, bo ta, bo ta afo caba, tende? Bo ta afo. Mane cu nan a papia aki, nan ta wardando riba bo carta di retiro. Na caminda hasta Luigi Bergen nan ba haya. Pober Luigi Bergen. Eso si, ke men. Ba comende woki Eddy? Ta miho ba, bo ta cora Vicente Kelly tin un cantica ta bisa, miho ba keda den scochi di bo mama. Pero wak, wak, bo ripara cu e koki ta e sa bonbon te cu bo ta bai, e no sa con pa sali afo. E di mi, no, no, e ta traha mas, no, e ta riba petrol mas. Bo por bisa mi kico tin contra Eddie Paris? Ta bo ta Brian Coleman ta bay bisa bo kico tin contra un politico riba bo lista. Pero lo bisa bo, den pregunta. Cu ta traha pa bo. Pasobra Aruba Huis ta cay bou di AZ. Algemene Zaken. Ke men e direktamente liña rekta bou di bo. Bo no por skapa di koki. Bo no por skapa. Ke men bo bisa bo no sa, awel ta bo no. Si bo no sa, bo no sa. Pero ban chek ku sa. Paso sa si sa. Bo manera. Paso minister president no sa. Awel ora bo skucha enfoke akinan si bo ta haña sa loke Evelyn nunka sa. Pero eigenlijk e sa, pero e no kier pa abo sa cu e sa. Pero no si sa. Pesey mi no sa. Pesey ta bisao mi no sa. Awel señora busca pa sa. Paso bo caya ta hot. Bo caya ta hot. Pesey pesey e boy aki ta increibel. Bia pasa su yu su yerno cay sera. E yu no e yerno no ni bin cas. E no cinco dia cinco dia sera ruman. E no sa. E no tabata sa. Abogado di bufete di su tata a bai bringa, a bai defende e gai pa sak'é afó despues ku e ta bira un sospechoso, un gai, un gai bo mes sa, sanger dominikano ku ta rònt e yu muhé. Anto e no tabata sa ku e abogado di bufete di su tata a bai tampoko. Wow! Señor aki bo ta un record ki ruman. Segun mi bo ta henter dia ta conta cifra cuanto placa bo sa strika den gobierno pa bay bufete di bo tata cual abo lo bay corona cune na momento cu bo despedi pasobra bo tambe ta riba un un racha di despedida aki un ora pa otro. Pero Aruba esey no ta tur nos tin mas pa bo. Wak un rato pasobra coriente ta bay subi! Ey! Un ta coriente so. Otro mañan, gasolin ku diesel ta subi. E por keda sin subi. E por keda sin subi. Pero djis aki rato mi ta bisa bo kon e por keda sin subi. Kuantu rato? Nos ta bin pa bo. Pero e biaha nos no por bisa ku ta pa kulpa di Duzi Duzi. Awor ki si, mi amigo Wever, esaki ta un regalo completamente na bo nomber. Nos no por bisa nada di Duzi Duzi, pasobra Duzi Duzi no ta ministro di Asuntonan Economico mas. Awor e ta na Hulanda pa atendé problema di kultura. Ke men e ta na Den Haag pa papia ku nan riba dande i kon nos ta bai organisá Deragai na yüni. E ke sa djawo kaba kon ta bai hasi ku dande, si ta bai bira virtual òf si nan ta bai kant'é. Si nan ta bai kambia kolor di e bandera bèk. Bandera blou, bandera di Aruba òf e bandera di Otmar kua e ta bai ta chèk na Hulanda. Òf di Betico, e ta bai ta chèk. E ta chèk na Hulanda. Pasobra di finansia e no por bai papia pasobra Nilo no a bai kuné. Ke men e biaha aki no se por deal, no se por bisa nada na duzi duzi riba e asuntu di gasolin. Ke men Geoffrey! Wakaya. Bisti bo fa, nto bo ta reki un bens mas. Pasobra mañan ora nan anuncia gasolin ki e kibra record e ta bay riba bo nomber politico. Nada, no se por pone riba nomber di Putin. Pasobra na Aruba nos un vota pa Putin. Nos a vota pa Geoffrey Wever. Y Geoffrey Wever. Nos no a vota pa Patin Pret. Geoffrey Wever a bisa ke ta bin ku solushon. Awor pa koi prijs di gasolin mand'é halta bon pa kulpa Putin. Pasobra nos no a vota pa Putin. Tampoko bo por kulpa Patin Pret. Bo no por vota. Ke men. Abo ta politico, abo ta minister. Ey, yo no mi ta yuda bo no, pero den di dat manda kopa bo. No, pero awor si falta. Ludwig, bo bo zundra mi pasobra mi a bisa Putin, e homber yama Putin. Ludwig, tempo bo ta yong, ta tin un guy ta toka na San Domingo, guy ta toka merengue yama Rasputin Mateo. E yama Rasputin. Y awor na Rusia tin un president cu yama Putin. I pa via di Putin, awor Joffrey ta bisa nos ku mañan gasolin ta bai subi, pero nos no a vota pa Putin. Na Aruba nos a vota pa Joffrey. Ke men Joffrey ta den bo man e ta si bo ta bai laga e gasolin ke bai sky high. Mi tin, mi tin, mi tin un luna i mei ta wardando mi amigu Joffrey yega ki bandanan pa e konta mi kon e kos tin kati nos. Esaki tin manda mi, mi no a haye mas. Joffrey, ba kende manda e koi pa mi te awe kon e formula, formula tin, e formula E tin kati nos. formula di gasolin na Aruba ta boso so sa. Pasobra tin bia rond mundo ta baha, na Aruba ta subi. Pero aparentemente gobierno tin intencion di absorba un ke otro. Pasobra si ta bon e mester subi entre diestres ku diesinku sen djaron. Si, atrobe. Diesinku sen. Pero hermano. Ami ta yena mi gasolin djawe gaba. Yene djawe, yene mañan tambe. E wasa ta dura por un luna. Prome ku medianochi. Yena bo tankinan di gasolin, bo bo purunnan. Wasi polis un par di nan konfiská bentá den wadi balashi por yena nan. Geoffrey, si bo laga e gasolin ki bira un rèkòrt, e rèkòrt ta bai riba bo nòmber. Kòrda bon, e Bo, e ta un rèkòrt, e ta un rèkòrt. E pòtrèt ku ta bai bin mañan di oumento di gasolin, nos no ta bai pone di Putin, nos di pone di Geoffrey. Si bo, si bo wanta e preis tambe, si bo apsorbá e luna aki, e ora tambe bo, no, bo pòtrèt tambe ta sali. E pueblo ta bai ta kontento ku bo. Pasobra den pasado Nilo Suana i wanta dies sèn, no? Den pasado. E tempo gobièrnu di mep. I despues avp a bin ocho aña, nan no a mishi kuné. Anto showman. Pero ora ku mi duzi duzi a yega e di i bo mesa ku konseho di Otmar e tempo boso nan ta bin de raso paso segun nan ta mata nan ta bai mata tur hende. Mucha nan a kite. Dies sèn one shot. Un subi brother. Mi ta lubida e koni nunka mas. Paso te ta manda e tempe. Mi ta kòrda asta kon ora mi a puntra un biaha di kon bosnan lo ke pa Robert Maduro traha na e e e na radio mainta ku paso ami ta su hefe ta ami ta disidí. Awèl ta bon tono. Ta bo ta manda e tempe nan a bin manera ku ta nan a bin pa keda. Awèl awor ki a su kabei ku sa kai ke men mi kier a bai top'é e bounan. Mi kier a bai top'é, pero ora ku mi a mira, awe mi kier a lanta buelo, pasobra ayera mi ta riba kaya, hende ta puntra mi, Speed, bo dusi dusi a bai? Mi di, Sí, mi ta bai topa mi dusi dusi mañan, djaluna mi ta biaha. Despues, pero un kos mi doló, Pascal. Kiko si mi doló? Mi a mir'é pará banda di Besaril. Besaril di mas tipo ku mi, no? Ken bo a mira pará? Dusi dusi, así, ma wak. Sí, pasobra ta Besaril ta buska dusi dusi so. E no bai buska ni Rocco, ni Andy. Ni Andy, sorry. Pasobra e ora Adi a bai buska nan. Ma como den wega? Pasobra Besaril segun mi, ke dos chubatonan ei, i bo ripara ku den tur kos, fei tempo prome ku nan forma gobierno, den tur kos Andy ku Rocco ta kabe kabe, pasobra nan ta ta pusha pa bira minister no. I Best buddies. Nan a logra, nan a logra. Wak, esaki ta e motibu pakiko ami no a bai Hulanda. Mi a kansela mi vuelo. Ma cancela mi Ta mi vuelo. idea of best mani e el a baha un tiki. Pasobra anke ke bot e boton dilanti ta bou menasa serio no. E ta manera Duzi style duzi schuif un tiki pasobra si e boton di di e boton di best rementa aki. Ahora bo a perde bo pa semper. Nos a perde bo duzi duzi ki dou pasobra best tin un boton einan ku ta riba un menasa i bou hopi preshon. E ta meskos e gobierno aki. E boton di Besaril su bachi ta meskos ke gobierno aki ku Hulanda. Bou di un preshon enorme. Anto dushi dushi schuif un poco pa bo mester bo no para den su vuurlinie pa si e boton i rebenta bo me Bes ta polis ta polis bo ta trata con ta ki bo ta sinti e dia na Hulanda Patat frit. Patat frit. Pero e minister dushi dushi a bay atende cultura probablemente pa diesocho di mart nos lo come haring na Aruba. Haring. Anto ku bloke kas. Eh, un bloke, un bloke kas, jonge kas en oude kas. Mane nos ta kome na ke pasa. Juist, asina, ke bia. Ke bia. Eh. Blokjes kas, hè? Si bo ke, bo ta Manolo Besseling. Bo bisa bo kon dushi Si, e pero kas nos ke bia ta ofrece ba. Manolo be kome keshi, el a bai pidi kabaron. Echt un guy, bo Bo mester abusador. Echt abusador. Kon aki Jerry Joe a taha nos di dje nos no kere tende. Jerry Joe, pasobra Jerry Joe wou keda special no. Jerry Joe ta kore taxi number di tres cuando? Tres, tres seis dos mi sa. Of ta un un dje number nei. Jerry Joe awor ki bo wak e ta den un siman e ta baha peso pasobra e ta bisti e faha Jerry bo tin abou. Faha milagroso. Esun milagroso. Jerry Joe. E kere sea rosea. Pero esei ta e situacion. Esei ta e situashon ku nos ta pasando aden i e ora ei e minister di Finansa su Kultura a disidí ku e ta bai Hulanda atendé ku kultura. Probablemente nos wals lo bira huppelen, anto nos plato preferí, nos plato lokal lo bira haring pa dia diesocho di mayo. E no ta bai djampou mas. No, e ta djampou mas, e no ta bira pikuda, e no ta bira mulato, e no ta bira masbango, pero e ta bira haring. Nos amigo kome pimienta prepara bo. Prepara bo plato pa Lo bo mayo ya. frekedel pa diesocho di mart bo mester un plato di Ramon, haring. Prepárate ahí Ramon. Ramon Pimienta prepárate el pescado. Ey! Herbie! Con sa cambia bo menu y nanan pasobra bo tin cu bay pone haring den bo cos. Pasobra ya mi amigo Harry Koeman tin su menu cambia caba cu haring leu leu. Pero kinan bos tambe tin cu bay adapta boso cos pasobra menester cultura a bay. Check cultura di Aruba na Den Haag. Den Haag. Lemos un cultura nobo Aruba. Come haring diesocho di mart. Pero ayo cabrito ayo cabrito stobá, ayo carni stobá, ayo tur cos. E concomber etc. E yambo etc. Pero Aruba nos ta bin bek djis aki rato pasobra scucha aki na Aruba aki den noticiero aki nos ta refresca memoria di e pueblo y mustra e mandatarionan con bosnan ta gaña e pueblo pa boso yega na poder, con bos ta hunga cu dolor di pueblo, anto ora boso yega na poder bosnan ta haci net robes. Pasobra ami nunca mi a mira un politico manera abo, ya, ta haci comedia populista, manipulador, hunga manera bo ta ke pueblo, anto ora boso sinta Bo ta un desgracia pa e pueblo. Evelyn ta un. Xiomara ta un. Ke men increibel loke bo sta haci. Bo sta Glambert me un tiro. Mescos, mescos. Glambert cu ta tin tur tipo di contacto na Venezuela, ke ta core bay kico. Loga ora bo a kere ta petroleo ta busca, ta awa e tabata bay los. El a, bo ta diki, ta hende a casa cu me un primo di Aruba. Bo ta komprendé? Awor tin un bròder ki nan na na Venezuela pegá. Meun kos ku Glenn ta hasi, e taba hasi. El a kasa ku un mucha muhé, un señora ku ta ku ta sufrei. El a kasa kuné. Tin dos aña ta biba ei abou na Venezuela, ke bin Aruba ku su kasá en por. Pero Glenn siñ'é kon aba hasi no. Dia bo a kasa ku bo prima, anto bo a bin Aruba kuné i bo ta bibando kuné. Ta bo kasá ku ta kore den outo ku pueblo ta paga. Oh no, bisa mi, kon bo hasié? Dikon bo ta yuda Danchi tambe aya na na Dikon bo ta yuda Danchi na Venezuela ku a kasa tin dos aña e bou pegá ku su kasá ku e no por trese Ruba ainda? Dikon bo por yud'é? Bo a yuda bo kasá ku ta bo men prima na Venezuela, bo a kasa kuné, bo ta gaña ku ta refineria bo ta bai deal, loke ta un stokje gooien. Ha? Waterlosse. Bo ta komprendé kiko mi ke men? Anto, Danchi, bo, bo tin tur e voice note nan tòg? Di Danchi. Ò bo ke mi bai refreská? Mi ta bai pasa nan pa bo mes skucha Aruba. Kon bon Glenbert ta yuda hende na Aruba. Despues ora ku bo kumsa bira fastioso nan ta blòk bo tambe. Esei ta weganan, pero mi ta bai pas'é dje esaki rato òf un dje dianan aki pa bo mes skucha Aruba kon bon Glenbert ta. Kon bon Glenbert ta ku e rubianonan. Mi bisa, no, pero koi bo buelo bin ku buelo humanitario? E di, no, mi ke bin ku buelo humanitario, mi ta bin ku mi buelo normal, pero mi kasá mester bin ku mi. Pasobra mi ta kasá. Bo a komprendé? Pero esei t'e. Pero aki rato bo ta bai tende. Pero aki rato nos ta bin pa boso, pasobra. Parse ku preis di gas tambe subi, keda pendiente nan. Eso si. Ta bin bek bou. Ey, kiko mas ta bin pa ta bai sosodé? Pero wanta un rato, shona. Mi kier akorda bo si ku e tende, tin biaha ta bira, manera ki den tin biaha ta bira kalor. Mi sa dikon, mi sa ku mi pèt ta hopi kayente. Anto, Elisette ta kayente. Awel, e ora ei mi kier a bisa bo ku nos ta un yamada nos ta hasi, Airtag ta yega ku nos airco. Tende, aki nan mei nos ta paga cash of swipe. Nan ta den mei ora, ta mes ku ora bo ta pidi un pizza, enton pizza ta yega kayente, awel asina ta un yamada, Airtag ta hisa kop pone den nan auto, trese airco pa bo, bo ta swipe kinan of bo ta pag'e cash. Esei ta Airtag su servisio. Tremendo! I tambe nan tin piesa tambe pa e bo frigidair, bo stof, pa bo airco, etcetera, etcetera. Yama nan awo, 583 9944 of 592 2540. I e airconan di 12000, 18000, 24000, 36000 BTU ta yega. Nan tin dies aña di existencia i nan ta all out ku bo pa asina yuda bo pa bo yega na bo airco. E Aruba tambe mi kier a corda bo mesora ariba Youth Contractor Manpower and Cleaning Services. Dikon? Pasobra nan mester hende pa traha posishonnan habrí, bo mester tin sikiera un aña di eksperiencia den loke ta kushinamento, helper pa kushiná, cook helper, kitchen supervisor, pastry helper, room attendant, houseman, minibar, bartender, store room attendant, steward at least un aña di experiencia. Nan mester tambe laundry attendant, washer, mester masculino. Asina ta mescos tambe pa e area e parti masculino, e public area attendant e horarionan di tres pa diesun y dies di anochi pa dos ora di marduga. Ke ben, nos mester hende pa traha, tuma kontakto ku nos awe, skibi e numero aki, yama nan si bo no tin trabou i bo mester trabou, òf bo ke hasi un kambio di trabou, tambe ta posibel, 588 6684 òf 734 7995. Esei ta e number di telefon. Aruba tambe, Hello Laundry ta laba bo paña, ta seka bo paña i ta dobla bo paña. Esei ta un parti di nos servisio ku nos ta hasi pa bo. Nos ta keda na Tanki Flip. Ok? Pariba di rotonde di Tanki Flip. Einan nos ta keda 561 7989. 561 7989. Nos ta warda bo. Hello Laundry t'ei pa asina duna bo e servisio ku abo meresé. Tambe Atco Aruba ta korda bo ariba e Caliche Mix. Tremendo alternativa pa yena bo fundeshi. Sí, òf kualke tereno pa konstrukshon. 20 florin pa yarda. 593 18 30. Tuma kontakto ku nos awe mes. Smart Systems Security. Yama nos awe pasobra nos tin alarma, kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. I anos tin un sistema ku nos ta pone un antena spesial i e antena ta manda señal pa pa nos ofisina i ta aktivá mesora. Alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Via bo telefòn bo por kontrolá tur kos ku ta pasa den bo lugá ku e kamera, e sistema di kamera aki. Un seis sinku ta e number di forenses. Yama nan awe si bo ta envolví den un aksidente, nan ta kore yega, dokumentá tur kos, saka potrèt, manda tur kos pa bo seguro i ora abo yega nan tin tur informashon i e proseso pa drecha ta kana mas rápido. Danki na un seis sinku di forenses. A to Z, Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi? No ta problema! Si awa kai, anteora no laga awa kai paden. P'esei laga nan drecha bo dak pa bo. Sí, 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment tin e truck pa lastra bo container anto bah'é zzz ei me dilanti bo deposito, dilanti riba bo tereno, etcetera, etcetera. Tambe. Nos tin container bo wara bo cosnan aden. Nos por huur e. Huur bo e. Si bo ta traha un co tres luna largo, traha un co, bo mester un lugar pa wara bo material, nos ta huur bo esey tambe. Aruba, e buelo pa bo hiba bo carga entre Aruba, Corsou cu Boneiro ta posibel. Carga y documento. Danki na Fast Delivery cu pronto. Nan lo lanta buelo tambe pa Colombia cu un avion mas grandi y un avion cu por hiba e carga y trece carga for di Colombia pa bo. Barranquilla me voy, compadre. Si, si. CarQuest Auto Parts Store tin tur cos bou di un solo dak, bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug, CarQuest tine pa bo. Bo ta busca bateria pa auto, boto, truck, Ar CarQuest tine pa bo. Bateria number uno, die hard. Bin seca nos un rato. Bo mester un cover pa bo tapa bo auto nechi pa, bo sa, pa bo cuid'é ora bo ta biaha of ora bo tin cu ward'é na cas. Nan tine pa bo e cover special ei, hasta pa bo bromber. Sí. Y si bo mester pieza na Aruba, bo no por haya pieza, nos ta order pa bo, pa bo pone bo coy core bek riba caya. 585 0660, Piedra Plat 93. Esei ta e number di telefon. Tambe mi kier acorda bo un rato ariba Bequi Lottery. Si bo ta cumpra catochi di dos, tres, cuater cifra, e ora ei bay na Bequi Lottery caminda bo ta mira e logo di Bequil. Einan bo mester drenta pa cumpra y garantisa bo pago ora bo gana cu Bequi Lottery. Catochi, dos, tres, cuater cifra. Premionan bon paga. Atco Concrete tin e santo pa basha, santo pa pleister, bloki di diferente tamaño, pavers, tur esaki y nos ta trece nan pa bo y baha nan nechi asina aki, pasobra nos tin e trucknan nobo cu ta haci tur e trabounan aki pa bo. Y e ready mix tambe ta ey, e Apex cement, e cement cu a subi mercado y a pega bon, por laga. Ecotec, e bari pa cas cu ta carga mas sushi, e bari pa bo negoshi, un tremendo servicio. Na Ecotec bo no scucha keho, pasobra nan ta momesa duna e servicio puntje op de i, nechi, manera mester ta. Tur hende contento cu e servicio di Ecotec. Bo tambe por bira cliente di Ecotec. Taco Bell, e burrito awe ta Taco Monday yu, awe ta Taco Monday. Bay busca bo taco, bo burrito, bo fiesta fry supreme, bo quesadilla, tur esaki bo ta haya bin awe djaluna, bin sinta come rustig na Taco Bell. Bisa muchanan bula den auto, bo ta wak kon contento nan ta bira. Esei ta ora bo bisa nan ban come na Taco Bell. Sabroso! Y e drive thru tambe ta habri. Ke men hasta si bo tin rolls den cabey, djis pasa drive thru, no tin problema. Ora ke baha, no ta problema. Si bo ta den Japon, tambe bo por pasa. Prome ku bo drumi, sa, huh? Shawawa. Bo ta bai bende shawawa den punda. Hende ta bende shawawa den punda. Bell, amo. Taco Bell ta warda bo. Y all tu car tin e bateria pa auto, bateria pa truck. Taira pa auto, taira pa truck y nan tin nan auto electrico cu ta un tremendo auto. Bo no kere mi? Bay test drive e Changan E-Star, un auto cien por ciento electrico cu nan tin pa bo. Bay bishita nan, test drive e auto y cla bo ta. E nos ta bay continua cu mas informacion pasobra Paskel bo ta kere bay cobra un rato den mi cosnan. Anto bo a topa algun documento ki nan caminda cu lider di mep. Bo conoce? Ok. Ta mi hende nan. Ah, mi no, bo no sa? Ami si sa tu coro, man. Ah, bo sa tu coro. No, pasobra mi kere como sa ken ta lider di mep. Por ta e menos sa ken ta lider di mep. Of kisas e ta desea pa e no ta lider di mep ningun Mas, mas. Pero, por ehempel ki nan, februari 2015 Aruba. Durante konferensia di prensa di mep, lider di mep Evelyn Wever-Croes a toka tema di e prijs di koriente i kontrakt di hedging. El a remarká ku esaki ta e siman ku minister Mike de Meza mester duna kuenta na parlamento tokante e kontrakt di hedging. Dos siman pasá minister de Meza pidi parlamento dos siman di tempo i e siman aki pues ta bira e momento di bèrdat. Mi ta bisa bo di hopi kurashi. Anto asina aki bo ta lolia e pueblo. Asina na 2015 bo tabata lolia pueblo, manipulá, tuma pueblo hasi penbieu. Bo ta un mal muhé, señora. Bo ta un hende falso ku pueblo, falso! Nunka bo a mira un hende mas falso ku bo. Pasobra bo a gaña, manipulá, hunga ku e pueblo pa asina bo por a yega na poder. Esei ta. Anto, anto imagina bo, hasta ta papia riba e solucion cu tin. Nos, e, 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 di gobierno mes, e, e, cua, tende aki. Pues, esun responsabel, e, e, nos a haci nos investigacion, ta men mep pa investiga na 2015, y resulta cu director di web no ta autorisa pa firma contracto di hedging sin aprobacion di e hunta di comisario. Pues, esun responsabel Pa e kontrakt di hedging ta e hunta di komisario i ken ta e hunta di komisario? Gobièrnu mes. Anto awe ta bisa bo, awe e ta bisa bo. Ku e no sa ken a nombra ken, ku e no sa di nada, paso e no ta maneha. Anto skucha, skucha kon e tabata papia den konferensia di prensa na 2015, ku nos a hasi nos investigashon i a resultá ku e direktor di web no ta outorisá pa firma kontrakto di hedging sin aprobashon di e hunta di komisario. Pues esun responsabel pa e kontrakt di hedging ta e hunta di komisario. I ken ta e hunta di komisario? Gobièrnu mes. Ke men Mike manda e burdugo anto. Awel awe abo bira e burdugo. Abo ta e burdugo. Pasobra abo ta bisa ku bo no sa tempu ayá pa abo ta gobièrnu ta responsabel. Awo abo ta laba man, no ami ta envolví den nada. Pero e ofisina di bo tata ta esun ka wheel and deal pa kiba kontra di e dos direktornan. Ta p'esei nos a bisa bo semper, tur politico, speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Pero, Awo, wak bo. Wak kinan, Parlamento a kuminsá trata e problemanan ku hedge a kousa ku no por baha prijs di awa i koriente na Aruba. Nos a risibí e rapòrt di Omainte i awe mèrdia nos mester hasi e pregunta. E reunion ku web i utilities en bes di aklariá e asuntu, a laga nos ku muchu mas duda. Asina bo ta ta hunga ke manipulá e pueblo, hunga ku nos pueblo, ku. Ey, tene ki mihó bo laga kai for di e pais aki. Mi bai Hulanda ku mi nan ba nase. Bai, bai e banda, bai, bai. Te nan ba nase. A tuma otro mas aki. E dos siman pasá a tuma lugá reunion di parlamento kante hedging i hopi informashon alarmante a sali den e reunion aki. Entre otro ku nos kompania nashonal di utilidat web su situashon finansiero ta hopi delikado. Web ya no por paga tur su debedornan. Imaginá bo, 2015. Ah, i esaki ta debí ku web a invertí den diferente proyekto di energia alternativo. Wèl, mare nan por invertí mas den energia alternativo. Pasobra awe nos ta den e problema akí, señora. Por Dios. Tambe tin informashon ku ta sirkulá no konfirmá, gobièrnu mes tin un debe astronómiko na web i Elmar di kasi un aña sin paga koriente. Ah, awoki Probablemente ta ta meskos, pero tur e plaka ta bai pa ken? Pa bo tata su ofisina. Pasobra e si ta representá nan den tur área, den tur skina, den utilities, na web, na RDA, tur kaminda. Esaki a resultá ku na momento aki e kompania web lo ta pasando den un situashon finansiero basta prekario kual meresé atenshon di nos parlamento. Awèl, awe! Ku bo ta kla pa rebentá e pueblo su kartera ku oumento di preis awa i koriente? Bo yega parlamento ainda? Unda bo ta? Bo yega parlamento ainda? Ki dia bo ta yega parlamento? Ha? Of awor di mester mas? Pero mi ta refresca bo memoria. Esaki ta konan di bo, abo, 2015. Asina bo tabata gaña. Bo ta un muhe gañadó, señora. Bo ta un muhe ku ta gaña pueblo. Mi por bisa bo otro. Ha? Si esnan di kokolishi ku ta defende bo na Facebook bisa mi, Ban tin respet p'e. Kon bo tin un respet bo hende ku ta kana ta gaña hunga ku un pueblo su doló? Bo ta manipulá pa bo haya voto, anto bo ta ègt un muhé falso, serio. Ok. Ok, dale bo, pero e ta bin. E ta bin. A bira un ora mas 30 minuut papiando di mentira etcetera. Tin un silencio total mientras cu rond mundo nos ta mira cu prijs di gas tambe ta subiendo. Gasolina ta subi na Merca tur caminda. Gas, awo na Hulanda gas a subi cu 70%, shete sero, 70%. Aki na Aruba nos a cabi confirmacion cu na Arugas nan a subi e butishi chikito di binti liber, el a subi di binticuater florin pa binticinco cincuenta. Un cincuenta. El a subi cu un cincuenta. Esun di butishi di shen liber no a subi ainda. Pero na Arugas un fuente ta bisa nos LPG ta un producto di crudo, ke men si crudo subi, LPG su prijs tambe lo subi. Ke men prijs di gas tambe chèns hopi grandi ke ta bai subi. Kuminsá bisa bo djawo, pa bo dja un bista kiko ta pasando, hende yama nos, bisa nos ku e pre oh ku un sinkuenta no ta gran kos no, mi men ta kere hende ta bai muri pa un sinkuenta pero e ta te esaki ta e butishi chikito nan ta usa pa barbecue ku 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 Na hopi kas, hopi of kas kas tambe apartamento nan ta usa e butishi chikito. Esei a subi ku bintikuater florin pa bintisinku Sinkuenta. sinkuenta, un sinkuenta. A ta bisa riba merkado internashonal e preis a subi di un dòler 20 pa un dòler 50 pa liter riba merkado internashonal. Ke men esei ta informashon ku nos a haña relashoná ku e asuntu aki di gas. Un kos ku nos ke trese padilanti un rato tambe, no tin ku bai riba e word file, e asuntu aki di skoa. E asuntu di schoolgeld. Bo ta como di? Maar bens no spanta aki nan boso. E ke bay school bek, bo bira caro ke bay sigui school. Marie Claire, Marie Claire ta bira caro. Asina ta Mark Benson di ora bay mavo havo ta bira mas ke men tene bo tene bo cartera. Ta bon ku bo tin un, ta bon ku e mama ta un bon hende. E ta juffrouw di school, pero e tin ku paga schoolgeld toch. Pero, pero, pero brother, so esun, esun, esun di komada tambe, no sé ku pasa, no? Sí, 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 sí. Pero ban papia esaki promé. Sa ta mesun, mesun kos. Mesun kos, no? Djabierna nos a trese den forma eksklusivo ku prijs di, ku schoolgeld a subi, ku kara bon, no? Ora nos a lòs e trempa asina aki, promé hendenan di Kokolichi kuminsá bisa, No, no ta bèrdat! En tampoko no ta sa. No, en ta bèrdat. En tampoko no ta sa. Bo wou di? Ey, pero Pascal, déjame cortá bo rato. Bo sa ku bo, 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 bo tin ku felici, bo, bo sa ku pueblo paga abo pueblo pabien. Bo a paga un ticket pa Andy bai Hulanda pa bai mira su nieto pa prome biaha. Sí. Un, un nieto ku a nase na Hulanda. Wak, bo, boso a paga su ticket. Boso no, nos, nos tur. Nos tur a paga su ticket pa e por a yega Hulanda pa asina e por a mira su nieto, ata nieta pa prome E, e biaha. hendenan aki ta bane un amigo ta bi, un amigo di mi ta bisa mi, zonder enige vorm van berouwdheid. Nan ta zonder berouw. Mi ke men no solamente nan ta echa bo un baina, pero nan ta echa bo e baina den bo kara, pone riba Facebook pa bo mira ku nan hasié, pa nan bo bai papia despues. Mi ke men bo ta bai mira bo nieto riba un trip di trabou, saka un potret pa bo sono ruman. Bo ta pone riba Facebook pa bo kere, ki bo ta kere? Hende ta bai aplaudí bo, nan ta lastra bo. Poko di Edmond Croes a pone ku, ah, mi ta na fakansi na Orlando. Un hende skibi bo dje bis'é, klaro. Bos ta fiesta cu placa di gobierno, cos ta frega pa pueblo, pa bo no. No, Colombia son lo bay. Ata Colombia, el a rabia. El a rabia, el a bisa, bia unda cu mi kier. Bo por rabia. Bo ruman, esey ta percepcion di pueblo riba bosnan. Abo y henter bo famia ta riba custilla di pueblo bos ta biba. Tempo di loto, awor mesun co. Anto o Andy Cruz a sali pecho hey reis. Tata di shete yu ku tres muhé, pecho e reis. Awor mi a bai kere konosí ku mi nieto na Hulanda. Hasta leuk, un bendishon. Klaro, gobièrnu paga bo bai. Bai hasi kiko? Imaginá bo ku bo ta den politik. Nunka lo bai ku Hulanda e ora. Andy Cruz a bai hasi Hulanda pa papia ku ken i papia di kiko? Bo sa kiko bo ta papia? Aki na Aruba bo tin un problema ku bo skola ta na kandela, skoa ta hisa schoolgeld, abo ta subi avion bai Hulanda. Awor ta bin. Djabièrna. Eerste Kamer ta na Aruba. Esei ta e Eerste Kamer ku ta manda riba Tweede Kamer na Hulanda. Ke ta hendenan ku bo mester tin nan komo bo amigo. Pa bo sa, nan por tira un boki fabor pa bo ora ke diskushon bira kayente na Hulanda ku Nan bringa, nan tira dos kòp. Nan por tira dos kòp, bisa bo sa kiko, nos a bai Aruba, e kos no ta manera bo ta pint'é akinan den friu. Ma papia ku hopi hende bou, bo sa, duna nan un chèns, laga nos mira kon tòg nos por yuda Aruba ku su enseñansa. Kon ku bai bin si e skol na Aruba ta bon, ta tin un miho aansluiting ora nan yega Hula. Ami ta kon pensa hardop. Ta hende ku bo mester tin na bo fabor, amigonan. Paso Andy Cruz aki nan ta kampeon pa sera enemigo ku tur hende. Nan ta buska amistad, nan ta buska guera. Ta famia Putin mi ta kere nan ta. Anto e ori nan a bin Aruba. Militants ten shit. Nan a invita Andy pa un reunion na Cocolishi pa nan por papia riba diferente asunto pero Onderwijs tambe. Bo ta kere hòmber ke sin sho? E no a bin. E no a bin reunion ku Eerste Kamer. I e no a zeg af tampoko. Gewoon keda sin yega. Un kos di shouro. Esei ta un hasí di shouro. Por ta el a bai duna e nieto lechi. No, e no a bai Hulanda. Bo ta bisa ki ora e avion ta sali pa Hulanda, pero VNO, segun ta djasabra bai Hulanda, mi biaha den Aruba. VNO ta masha kontento ku bo, Andy. Hulanda ta masha orguyoso di bo ku bo laga Eerste Kamer plantá den Kokolishi unda bo keda sin yega. Ta hendenan ku tin hopi mas voto ku bo, ruman. E ta bezig kumprando yas no. Hendenan ku tin hopi mas influensia ku bo. Pero mi tin notisia pa bo, Andy. VNO reuní ku SCOA sin. Sorry, Eerste Kamer a reuní ku SCOA sin. Na VNO? Na VNO. Awor bo ta komprendé ku nan ta bai awor ku e one side story di SCOA. Pa pa splika skoa kon bo a gaña nan, kon bo no ta kapas pa regla problema aki ku bo gobièrnu di mep a para, anto bo abo no a papia ku nan. Awor kiko bo ta bai hasi Hulanda? Bo sa bo bo no por regla problema ni pa un basora ku mòp na Aruba. Kiko bo ta bai hasi Hulanda ruman? Ami no ta komprendé. Pero awor mi ta splika bo un kos Pete, un kos masha prèt mi. Dia 21 di januari, un luni algo pasá, señora Ameline Flanegin, konosido hurista, tabata fiskal, tabata na Banko Sentral. El a publiká riba Facebook ku laga nos rekordá kiko nos konstitushon ta bisa di enseñansa. Nos staatsinrichting, staatsregeling, constitucion ta papia riba enseñansa. El a duna diferente konto. Un di nan number kuater, na na artíkulo unu punto binti number kuater ta bisa, Het openbaar onderwijs wordt met eerbiediging van ieders godsdienst of levensovertuiging bij landsverordening geregeld. Asina señora Amelien Flanegin ta pone. Un señora hurista respetá den komunidat. Ta sali duna un komentario di Guito Cruz. Guito Cruz a skibi, Ke ubo nos kambia henter e sistema di finansiamentu di skolnan, spesífikamente eliminá e finansiamentu òf bekostiging di e bijzonder onderwijs. Tur skol ku ta ser finansiá práktikamente di A te ku Z pa gobièrnu mester ta skolnan públiko, pues di gobièrnu i manehá pa gobièrnu mes. No mas dolor di kabes ku fundashonnan ku nan gastunan di overhead i nan direktivonan ku miembronan òf presidentenan terko òf asta renegado. Pa kolmo, den kual sierto institutonan religioso ku nan hefenan situá pafor di Aruba tin mas di bisa ku gobièrnu ku básikamente mester sera su boka i sigui manda plaka di belasting pa e fundashonnan aki. Bo kier bai skol katóliko, protestant, hudiu, islámiko, etc. Abo mes paga p'e. Ta e ta komentario di Guito Cruz. Awor abo ta puntra mi, pero ta ken ta gai Guito Cruz? Ta ken to? Ke bon. E gai ki ta un hurista, a studia lei, e ta direkteur di DWZ, Directie Wetgeving en Juridische Zaken. El ta un pagano. Un ta ken ku ta e ta. Bo komprendé? Un hende ku mester sa lei. Un persona ku nos por verwagt di dje ku e konosé staatsregeling òf grondwet kaminda ta bisa den lid 17 den grondrecht ta bisa, Regelt in het eerste plaats de financiële gelijkstelling tussen het bijzonder en het openbaar algemeen vormend lager onderwijs. Bekostiging van deze onderwijsvorm moet geschieden op basis van dezelfde normen. Ook het bijzonder algemeen vormend middelbaar en voorbereidend hoger onderwijs heeft recht op bijdragen uit de openbare kas. Anto esei ke men ku kleuterschool i basisschool katolik, protestant of ku tin otro konvikshon, bijzonder algemeen vormend lager onderwijs, nan tin derecho riba e mesun sosten finansiero manera skolnan públiko. Esei ta fundá den e gelijk gelijkheidsbeginsel ku ta un di e pilarnan di nos konstitushon. E gelijkstelling finansiero en bèrdat no ta bálido pa algemeen vormend middelbaar en voorbereidend hoger onderwijs, papiando di mavo, havo, etc. Pero ademas di nos Landsverordening artíkulo 46 di kleuteronderwijs i artíkulo 54 di basisonderwijs ta splika eksaktamente kiko gobièrnu mester paga òf keda sin paga. Pero pa mi ta importante e meneer ki su opinion. Ora bo pone un kos aki riba Facebook, mi amigo Guito, Ta directeur bo ta di directie di gobierno, di directie wetgeving en juridische zaken. Anto abo ta den e comision instala pa Endy Croes, cu a yama Commissie voor de oplossing van de problematiek rondom de werkster van de SCOA. Shona, pensa un rato. Con nos por tin confiansa cu e meneer aki por tin un bista profesional y independiente, mi usa e palabra na hulandes, neutral, riba e caso aki di SCOA? I en general salvaguardiá enseñansa pa un i tur na Aruba. Lastimamente p'e, su opinion ta kontra lei. I mas importante ainda, su opinion ta kontra konstitushon. Dus e hòmber ku tin ku konsehá Endy Croes kon pa solushoná e problema di skoa, ta bisa boso kiko, lo mai ku e skoa aki, lo mai ku e katoliko, protestant, si bo kier pa bo yu bai skol katoliko, bo paga p'e. Akinan tur skol mester ta públiko. Ki bo ta papia, ruman? Kiko bo ta papia? Bo mare bo por sa, Guito, ku hospital di Aruba tambe ta di bisdom. Kolegio Arubano tambe ta di bisdom. E meun kolegio ku aba bai tambe ta di bisdom. Bo kaba Kolegio Arubano, bo kaba havo, vwo pa bo studia lei. Ki ta bo problema ku religion riba un pais kaminda e isla aki e gran mayoria ta religioso i ta katoliko met name? Oh claro, esun ku ta bisa boso ki mi no ke pa mi yu bai un skol katoliko, mi ke pa mi yu bai un skol publiko, ta su pleno derecho, claro. Claro, segun mi awendia asta ta bai pa segun tin kupo. Anos ta katoliko na kas, pero no tin kupo pa mi yu. Ora mi biba na Santa Helena, mi yu mester a bai skol na Washington. I esei ta un skol di DPS. El a bai kleuter na Washington, el a bai skol básiko na Washington, ora el a kaba el a bai mavo, el a bai seki ku tambe ta di DPS. O por ta si mi ta biba mas den Klip, ma den mi ta biba na Julianastraat, e ora ei bo por bai Dominicus College etcetera, pero no tin cupo awor aki. Ke men segun mi woki asta ta bai pa cupo mas cu si ta bai pa religion of no. Depende unda bo ta biba y depende unda tin scol. Pero pa un persona cu ta suppose ta neutral y e tin cu bai conseha Andy Cruz cu sigur no sa nada di enseñansa, e tin cu bai cay, e tin cu duna Andy Cruz conseho, anto e ta papia asina malo di scoa y di scolnan catolico. Awo, Guito ta pesey nan tin bo na DUZ bo por bira politico. Pasobra na Aruba y rond mundo, pa bo tuma decision bo mester politico. Y pa bo ta politico bo mester tin voto. Y pa bo tin voto, hende mester por kere den bo. Y pa hende kere den bo, e hende mester sinti su mes na cas cu bo. Hende mester por mira su mes den bo como e politico mi di vota p'e. Awor, e mama di minister president, e tata di minister president ta pilarnan di misa di Paradera. Ta hende masha religioso. Un ruman hon, un cuña, un sobrina di mi a batisa, mi ta su padrino. Ta Evelyn Wever Croes ta duna katisashi na Paradera. Ora e batisa e baby, e ta e ta coordina e kobi asina blanco nechi asina aki. E ta cana dilanti, sa unda pa reza, unda pa sende bela. Ke men, cu tur respet, e ta hende religioso. Andy Cruz su defunto mama, señora Sofia. Pilar di misa, Ruben. Pilar di misa di Santa Cruz. Den den oracion, rezamento, cantamento, cor. Anto abo ti conseha Andy, anto bo ta bisa, no, lo mai cu escoba aki. Paso tin bia ta bon pa bo expose hende. Paso nos ta un isla chikito, berdad. Y nos tur ta toca otro na famia, nos conoce otro, nos famia conoci, bay scol hunto. Esey mes ta pone cu mi ta haya tin bia, ora bo tin un posicion, bo tin cu watch out cu bo comentarionan. Bo tin cu watch out cu hunga popular riba Facebook, paso bo opinion ta bay hopi mas leu. Aki rato, Skoa ku gobièrnu pega ku otro, bo por skibié bo opinion komo lid di e komesi aki ta bai den e doshé dilanti korte. Bo por bisa hues e gai aki ku ta miembro ku tin ku ku ta hefe ku tin ku zòrg pa gobièrnu kumpli ku lei, kumpli ku konstitushon, e ta e konsehero di gobièrnu riba asuntunan legal, mes no sa regla di konstitushon, e mes no konosé nos grondwet. Pa e no ta e no ta fabor di e asuntunan religioso. Kaminda ku henter e konstitushon segun mi ta basá riba kreensianan i e derecho di kada hende pa ekspresá òf pa kere den kualke dios ku nan ta haña ta bon. Ta pasé nos tin yei misa na Aruba tòg? Mi no por bisa hende na Aruba, ey bo mester ta katóliko òf bo mester ta protestant, bo no mag ta kristian, bo no mag ta sa. No, e no ta traha asina ruman. Anto bo mes probablemente a bai skol katóliko ora bo ta mucha. Anto awor bo ke kibrikó. Ke men esaki in the meantime Andy Cruz a subi avion bo mester ta treshen euro pa dia no ke men nan ta rek e mas posibel ke men den e treshen euro a inclui pa lo bai bishita su nieto pasobra mi ta kier lo bai djabièrnè di reunion djasabra kaba ke men la rek e weekend mi bai bishita famia anto por ta djaluna djamas si Dios kier ta kuminsa ku reunion pero aki na Aruba bo bai laga e bòm atras ku skoa. I tur hende awor tin ku bai paga skolgeld no un, mas ku dos bia mas hopi ku e preis aki rato ora ku nos skol habri. Ke men, ami no sa kiko hende ta pensa den nan kabes, pero nan tin un pensamentu hopi robes. Pero ta sa ki nan a kampañá kuné si no? No. Nos por proba bo kon e bòrchinan ta bai haltu. Awor ki, awor nan ke bringa ku skol. Pero bo no mester bringa ku skoa, ruman. Bo tin ku djis. Bringa ku boso mes. Supsidiá nan, kla. Si nos tur kier pa tur hende tin skol por nada na Aruba, anto nos tin ku djis supsidiá skoa ku GPS, kla. E no ta un kos nobo tampoko, no? Ta djis sigui ku loke ta tin. Pero akinan, asina nan ta kampañá. Pero zoom mi mi lesa kiko ta skibí na pasobra e e e. Esaki ta mep. Esaki ta mep den kampaña. Mira aki, enseñansa liber. Zoom di ki mama mi? No, pero pa nos mira e e e juist. Juist, bahe bahe eso bahe bahe enseñansa liber. Ok, e ta elimina. Hopi politico a papia, algun a zundra, un so a actua. Esei ta mep. Ah, bo, kijk, ta gran. Ke men wak prome koki. Nos ta Elimina airco geld, segun nan esei ta kla, mester paga mas. No. Bon, esei ta pone, el a el a kose. El a elimina airco geld, pero el a pone ke e ta hasi kaba, pero segun mi hende ta paga airco geld ainda, Ke tu bai. Despues di eliminá schoolgeld. Eliminá schoolgeld. Enseñansa liber pa tur skol preparatorio, pa skol básiko òf i. No, mavo, havo, EBB, EPI. Imagina bo. Asina mep a kampañá. Nan ta biba riba un kampaña di mentira, brother. Awor, esaki ta mep. No bai trae Luigi Bergen. Pasobra Luigi Bergen no por a kampañá ni den su kas. El a kampañá ku sla. Su kas a bira un boxing ring. A bira un ring di bokseo. Nan a kore kuné. Mep a sakrifik'é. Kore kuné tambe. El a bai lanta yen kompania pa bai koe kas. Hasi negosio. Hasi negosio ku gobièrnu. Nan di kuné, mm-mm. Pero mala ley caya ta papia que tin un consultant somewhere y ta E bezig. mester tin de con ta bibo. El a bay school bek anto? Meneer di school ta ta. Cos scondi e con pa bo mesa. Ya, wel, Luigi, awe nos a corda riba bo, duna bo one minute of fame, pasobra abo den mep a priminti cu bo ta kita airco geld y bo ta kita school geld. Awo bo no a kit'e, awo bo a subi'e. Awo, awo, den e caso aki, y mep ta na altura, pasobra bo no por campaña un cos cu mep, lider di mep ta na altura, pero si bo por ta lider di mep, Ku bos na primintí tempu ayá, E ta bai bisa bo, Mi no sa. Mi no sa. Mi no sa. Ken ta Luigi Bergen? Mi no sa. Mi no sa. Mi no sa. No konosé. Ke men. Pero awe pa skapa ko di di Eddie Paris, el a benta Luigi Bergen bou bus tambe. E di asina nos a kore ku Luigi Bergen. A kore kuné si bera. E no a gaña e pidi, pero esei ta e pregunta. Pero esei no ta tur, pasobra den enseñansa tin mas kos, no? Pero skucha esaki, skucha esaki, pasobra esaki ta lider di frakshon. Anto asina aki nos ta bai keda bisa bosonan kiko ta kiko, pasobra mikrofon ku kamera sendí nos ta bai move riba bosonan. E pueblo ta esun ku ta bai ku, pasobra si bosonan a hunga manipulá ku pueblo, hunga ku e pueblo aki su feelingnan den nan doló pa boso haya voto, ya? Ante ora ei, asina Nos ta aki nos tene ta bai hanga boso ku boso. skerpi. Nos ta hasi boso Skerpi. pregunta pa tene boso skerpi. Nos no bin pa briga ku bosnan. No, no, no. Loke bo primintí, nos si puntra riba dje. Mane por ehèmpel, nan a haña Nubur. A da dos drinks. El a haña dos dos El a kere serbes diki i mas. duru den un un fast food. Ok. Polis a bin. Nan a bai kuné. Abo Shailili. A saka un Abo a karta. sali, saka un karta bisa e gai aki no por keda mas. E no por keda na Raad van Advies, Un seconde. Anyway, e tin ku bai, pasobra e no ta íntegro. Si bo dal dos serbes, bo no ta íntegro. Oké, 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 ta señora, ey. Oké, laga nos, ta bon. Les pa otro. Les pa tur hende. Bebe keda bo kas. Bon, ta bon señora. Danki Dios ku nunka na haña ni mep pa dal drinks, pero ta No, bon. pishi pa eso. Ta bon. Mi mesa ka por trae. Awo, señora, awo Eddy Paris no a dal drinks. El a saca informacion secreto di banco. Anto e ta un verdachte. Pa boso partido. Pa boso. Anto e ta verdachte ta openbaar Penal. ministerie. Awor nos ke puntra bo, e por keda den mep? Pasobra e ta candidato di mep. E por keda den mep of e tin cu bay? Un pregunta simpel. Anto ata aki. Mira kon. El a perde palabra. No ta esei so, segun mi ta esei so. Nos a puntra tambe riba e ko di skol. Si. Schoolgeld. Kon ta ku e asuntu aki pasobra di repente. E tambe tin juffrouw di skol, of no? No, no, no. E ta traha na departamento di kultura. Ah, oke, oke, oke. Laga nos skucha. Bai señora. Señora mi ta ken un reakshon komo lider di frakshon awe bo sa un karta of ayera di SCOA. Ki ta bo prome reakshon riba esaki? Nos a tuma nota di dje y e ta bou tratamento. M'a tuma contacto cu directora di SCOA, m'a sinta cu Landsbemiddelaar awe, m'a sinta cu SEPA, den contacto cu Minister di Enseñansa, dus nos ta atendiendo e debidamente. Pa boso di fraccion di mep e ta no go hisa mei di schoolgeld? Señora kiba ta opina riba e situacion di Eddy Paris bia pasa bo pidi cabes di Nuy Boer bia ki Eddy Paris nada? Señora nada? Integridad? Esei ta contesta di. Ay, así, ey, Deriki, bo ta bai di hopi dolor di cabes, kere mi. Paso, asina ki nos ta bai trata bosnan. Bosnan ta bai keda ketu riba boso kosnan, nos ta bai yega ku mikrofon riba bosnan, anto pueblo ta bai husga bosnan. Bo ta komprendé? P'esei wak bon kiko i kon bo ta anda. Paso, si abo ta bisa ku Nos amigu Niboer mester a tuma su retiro, awe bo ta kere ku nos ta bai keda ketu pa kuestioná bo. Ento Niboer ta politiko no? Esaki ta un kolega di partido di bo. E ta un sospechoso ku anto e tabata un diplomátiko mientras e ta sospechoso kaba e ta diplomátiko pa partido mep aya na Hulanda. Waarnemend eh, kue mi? Waarnemend Hefmin. Ke men awor ke bosan ta keda ketu. Unda bo ta? Bo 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 ta e abo no ta e lider di frakshon di mep ku ta para pa integridat? Awor bon por bon por ni kontestá e pregunta. Bon sa ki pa papia. Bo ta komprendé ke mi ke men i asina nos ta keda plaka riba bo. Asina nos ta bai keda plaka e kona aki riba bosnan. Pa boso siña ora boso ke lastra hunga politik sushi, boso mester ta wak pa rònt di boso ta limpi limpi. Ke men esei ta e situashon ku nos kier a papia riba dje na es momentonan aki. Shownan, nos ta bai kontinuá ku mas informashon pa e komunidat di Aruba pasobra nos tin mas informe pa bo pasobra nos tin ku pa atendé kinan e e e Paso na hospital tambe cos ta cayente no. Apart di Wak aki, tene aki, Hard Grooves Jazz Cafe awe ta habri tambe. Eh! Un upscale cafe caminda bo por sinta rustig, dal bo coy bebe, disfruta di e musica sabroso. Ya bo sa, pasa un rato no, pasa un rato. Anto mañan bo mes por canta y bo mes por toca. Sí, tin instrumento ko toka, dal bo drinks i gosa di un rato dushi aya na Hard Groove Jazz Café ku ta keda patras di korte nan, patras di Kini Kini Building na Blauwe Steeg, einan e ta situá. Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Bo tin problema ku komehein, kakalaka, raton, djaka, yama nos, nos ta bin bo mesa. Retetetetetetete mata tur, tur tur tur. E esei ta ku Primito Pest Control e raton matadó. Crown ta korda bo ku tin 50% di deskuento ariba bo kompra cash, sí, markanan Apple i selularnan Samsung, i tambe 50% riba kompra cash di airconan marka Hilux òf LG miéntras ku tin den stock. Tambe Aruba, mi keda korda bo riba Footfit i Birkenstock. Footfit, Birkenstock, sandalianan konfortabel. Bo sa ku ta tin masha hopi kos mes e dianan aki. E deskuentonan tremendo di 30, 40 i 50 por siento. Pasa chek un rato si tin e deskuentonan ta ei ainda. Si, si, kasi sigur lo tin un área ku deskuento ainda. Esei ta na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. La Moderna ta korda bo ku ta temporada di Kuaresma i ta bai tin Primera Santa Komunion, anto bo yunan mester ta bon bistí, bo yu hòmber i yu muhé. Bon pañanan bistí pa e Primera Santa Komunion. I e sapatonan tambe t'ei. E sapatonan tambe t'ei. Shownan, nos ta bai un rato, nos ta bai un rato San Nicolas pasobra nan a atraká un dje damanan di plaser den hanchi na San Nicolas, den Kaya Grandi. Aparentemente e atrakadó asta kore bai laga outo atras. Pero laga nos skucha un ratu nos koleganan tei den Hanchi San Nicolas. Ta papia ku e ku personanan ku ta bisa mustra polis na unda eksaktamente e persona aki a sali kore despues di a atraká e dama di bida aki den kayanan di San Nicolas nèt poko mas pariba di Charlie's Bar. Esaki ta informashonnan di ultimo ora, kaso di atrako na San Nicolas. Polisnan tei kaba ta bezig ta hasi e investigashonnan nesesario. Eksaktamente kuantu plaka bai kuné, kiko tur a bai kuné, te ainda nos no tin e informashon aki. Pero si nos por konfirmá bo ku ta un kaso di atrako riba un dama di bida aki den kayanan di San Nicolas. Pa esnan a kaba di join, nos ta den kadena ku nos koleganan Nelson Speed Andrade i Patrick Pasquel di Enfoke aya for di studionan di 24 ora dot com. Caminda cu nos ta aki den cayanan di San Nicolas, net poco mas pariba di Charlie's Bar, caminda cu un caso di atraco a sosode. Manera bo por tuma nota, polisnan di San Nicolas ya caba ta na sitio caminda nan a atraca un dama di bida y a bay cu placa. Y kico exactamente mas nan a bay cune, te ainda nos no tin informacion, pero un rato pasa nos a wak un oficial na mustra demas coleganan policial cu a bini den un pick-up, colega policial cu a bini den un pick-up. A mostr'ele ku e persona lo mester un short preto bisti. A bai i nos ta wak polisnan ke ta bai tumando datos na momento ku e personanan den e área a wak e personanan ku mester a atraká bai ariba. Ta mustra polis ku e persona lo mester a ranka bai ariba i polisnan di San Nicolas ke ta bai bezig ta tuma datos di e kaso aki di atrako na San Nicolas. Mucho informashon nos mes no tin ainda. Esei ta úniko informashon nos tin, ku e persona lo ta tin un kashon preto bisti. Nos ta wak diferente unidatnan polisial den e área aki bezig ta rondia rònt den tur e kayanan di Jan Steenstraat, Rembrandtstraat i poko mas pariba di Charlie's Bar. Nos ta wak polisnan kanando ta bin direkshon di nan patruya pa asina sigui ku e investigashonnan nesesario aki den kayanan di San Nicolas. Ta pues nos colega Joshua Bryson bibo y directo for di San Nicolas 24 ora presente treciendo informacion. Bon, spero cu nan no a bay cu hopi placa y y Nan ta bisa tu Kia Rio Bruin, nan sa de ken e ta tambe, un hende pia plata ta kico, pero mi no sa. Atracador pero laga su ID atras, e ta un tremendo atracador, premio, ta gana atracador di aña. El a bay cu e placa, pero el a laga e machine traha placa atras si. E machine traha placa keda. Pero e placa. Swipe. Camino bota swipe. Camino bota bota si na mes. Ke men ya bo sa. Esei ta e situacion cu tin pariba. E machine keda placa keda, e machine traha placa keda, pero e placa mea bay. Pero nos sa ki rato nos bay a sa ora cu el compadre Lito Laclay duna nos of Liliana tambe duna nos e prome informacion ariba e asunto aki cu a sosode na San Nicolas in the main street of San Nicolas cu ta keda Bij van de Veen Zeppenveldstraat. Sona bo? Sigur. Ok, ya bo sa. Pariba pariba. Pariba pariba. Pero mientras tanto Aruba, mi kier recorda bo tambe riba Lucho Towing cu ta warda bo pa tackle bo auto pa bo 593 41 25. Servicio di forklift tambe nan ta duna. Truck pa mudamento tambe nan tin. Yuda bo cu mudamento. Y laboratorio familiar, bo sanger mester ta on bon bon y esey bo ta haci a base di testnan cu bo nan ta haci pa bo. Un laboratorio acredita cu normanan internacional. Test di sucu. Test di kolesterol, triglicerides, tur esaki ta testnan ku laboratorio familiar por hasi pa bo, pa abo por biba salud. Bo ta bai seka nan bisa nan hasi un test general. Nan ta hasi tur e testnan di tur e konan ei, bo ta hiba e resultado na bo dokter, ta bisa bo tene ki, bo sa bo tin ku baha man ku esaki, kontrola esaki, òf bo ta 100% bon, gosa bo bida, meskos Pete Andrade, meskos ku Patrick Pascal. Asina, bo ne? Nos ta gezond. Nos ta lanta mainta masha contento y loco pa bin topa bo tur dia aki merdia den noticiero. Ey, tin hende pa nos bin djasabra tambe. Wanta, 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 wanta. No, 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 no. Djaluna pa djabièrnè. Laga cu keda leuk, si. Laga cu keda leuk. Djaluna pa djabièrnè nos ta suficiente. Laga nos hala rosé un tiki, no? Oh, oh, shon. Pero mientras tanto tambe e Café de Plaza tei cu su satei cu batata. Bo por bay nunca? Mi ta invitá bo bai ora te nana, bai bishitá nan. Saboreá e dushi kumindanan. I ke pasa tambe ta ei, ke pasa? Ey, e shrimp nèchi asina aki ku su pan den su sous pika asina aki i tambe su bo glas di biña bo ta saboreá nèchi. Bo tin tambe bitterbal ku bo ta sinta kombersá un rato ameno einan na ke pasa i gosa di e loke nan ta ofresé. I pòst, ey, tene aki, tin kosnan ku na Aruba. Bo no ta haya. Bo kier nan, bo kier, bo no por ta haye. Wel, e-post tin bo solushon. Bo ta shop online ku e-post i ku e-post e ta yega i nan mes ta entreg'é pa bo unda ku bo ta rond Aruba nan ta hib'é pa bo. Ya bo sa, asina mester ta. E-post. Anto, bo por mas informashon, bo por whatsapp nan tambe. Sí, libremente, 592 60 80. Nan ta kla pa yuda bo. Island Finance, e mihó opshon ora bo mester di plaka. Apliká awe! Island Finance ta yuda bo ku bo suma di plaka ku abo tin mester. Semper nan ta tei pa yuda bo. Mas ku 30 aña nan ta yudando e pueblo. Wèl, nan tei pa bo ke ta bai. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. E casino ku lokalnan ta gusta bishitá. Dikon? Wegi mesa, jackpot, dushi ambo, un ambiente dushi. Rato agradabel, disfruta, gosa bida. Y campeon tambe t'ey. Ey, e pan dushi na caba, pero pan dushi ta yegando. Ey, hermano, Arthur Dowers, bay bek. Aki diescinco minuut, pan dushi cayente ta yega atrobe. Pan dushi ta yegando, campeon. Awor e set a caba, nan ta mandando mas pan dushi cayente pa campeon. Arthur Dowers a bay awor en haya. Tende, nan a bisa mi bisa bo pa bo bay un rato, aki rato diescinco minuut, ora noticia caba, Bai buska bo pan dushi pasobra bo pan dushi ta na kaminda! Ya bo sa. Anto tambe e piská tei, e filet di tuna, tuna steak, e den su saku, e puru pulpa, pura karne, pura filet di tuna. Bo ta yena kampion. Tambe nan tin pa bo konofes i mulato. Konofes ta mochi, mulato na mochi ku pida kabes pa sòpi. Kampion tine. Bai buska di bo. Awe pasobra tene kita lokura di piská tin, ta bai tin skarsedat di piská, piská ta bai sera boka, anto esei ta nifiká ku bo ta bai keda sin piská. Pero bo bai kampion awo, bo ta haye fresko fresko. Bai buska di bo i reservá di bo awo. Bo ta haye banana, bo ta haye lamunchi, bo ta haye e siboyo pika, tur esei nan tin pa bo aya na Kampion Self Service. Bai busk'é, un señora masha nèchi ta yuda bo. Paskel, i kon nos ta? Kuantu tin anto? Nos ta lat, dos ora i dos. Pero den parti final kinan djadumingu ayera pa mas o menos tres ora i 45 a sucede un caso cu a activa polis San Nicolas. Un caso misterioso riba Cerro Colorado. Defensornan di ley a bin topa cu un trapi poni n'e cura di e radar cu ta vigila e costanan parti pariba di Aruba. Ultimo simannan tabatin varios intento di drenta Aruba via boto pero cu polis, guardacosta y guarda nos costa a evita. No tin duda ku e radar ta un ròl esensial den e trabou preventivo pa topa ku e botonan asta promé ku nan yega kosta. Posiblemente esnan ku ta den e negoshi grandi ei di trese ilegalnan pa Aruba for di Venezuela lo kier hasi un intento pa destruí e aparato. Wèl, mesora despues di a tuma nota di e trapi i e posibel intenshon di e kriminalnan, polis a sera e área i a notifiká departamento forensiko pa hasi investigashon, saka potrèt, chèk vingerprint pa purba yega na e sospechosonan enbolbí. Te ainda ta djis un intenshon, pero ku esaki por spera mas patruya di polis den e área pa asina sigurá ku e radar ta bon kuidá, pasobra e radar ta tene botonan leu, anto e ora ki ta pasa nan ta rabia. Pero Pascal, E radar aki ta mancando tur hende den. Esaki ta den man di cuerpo policial, anto ma momento cu tin un contacto, hermano, nan ta activa mesora y e señal ta bay pa nos amigonan di Kustwacht cu ta ranca sali hambra hambra den nan metal shark riba lama cu nan no tin pordon ni ke lama ta bruto ni ke lama ta plat. Nan lo conoce nan, nan ta yega te banda di cabeza ya bay zuid ey, anto. Nan ta dal den e boto. Anto e kos aki, e radar aki, p'esei bo ta wak ku e boto nan ta busca manera di pasa puru un weg pa nan drenta puru e banda banda di via Parke di Kok. Pero einan tambe pronto esun di yama no ta kedando kla. Pero e radar aki a bira e molester pa e kontrabandistanan ku ta trese hende di pa mensenhandel, mensensmokkel. I probablemente esei ta e motibu ku nan a disidí ku nan ta bai kometé un sabotahe riba dje. Pero trankilo. E wowonan ta keda hanchu direkshon sùit, di tur forma. Awe mainta sindikato ABV, ku ta Arubaanse Bond van Werknemers in Verplegende Instellingen, ABV, a tene un reunion general pa su miembronan pa asina dialogá riba e rekorte di salario. Durante un rueda di prensa tuma lugar despues di esaki, presidente di sindikato ABV, Gina Maduro, a splika Ku ta sektor di kuido tabata e promé pa entregá na mart 2020 ora ku anunsiá pandemia di covid 19. Ta trata aki di un entrega di 5.5%, pues no ta solamente e 12.6 ku trahadornan públiko. Maduro bisa ku e sektor di kuido a haña un rekorte brutal, total di 60 mion pa aña, esta 5 mion pa luna ku pa tur instansia di kuido ku ta haña lumsum, spesialmente manera IMSAN, hospital i tambe respaldo. Maduro sigui splika ku ta den pleno pandemia a bin ku e desishon aki i ta te dia djawe nan no sa ta kon a yega na e suma. Un lokura total mi tin ku bisa esei paso no ta normal ku den pleno pandemia nèt den zòrg bo ta bai kòrta asina brutal. ABV a sera kabes huntu ku e sektor di kuido kompleto i no para ketu mandando nan kartanan di protesta pa gobièrnu, pa parlamento, Pa gobernador i asta pa Hulanda. Pues un i tur den e sektor aki a vosiferá e efekto di esaki i e konsekuensianan ku e rekorte aki ta bin kuné pa loke ta trata kuido. Mester menshoná ku e rekorte aki a permanesé na bigor i ta solamente na mart i aprel aña pasá a baha e 5.5 na 2.2 ku sektor di kuido por a hala un rosea, pero despues a bolbe implement'é na e mesun 5.5%. Asina tambe tres siman pasá henter e sektor di kuido risibí un karta di kual ta para ku e rekorte aki lo keda den 2022 i tambe pa sinku aña mas korespondiente na e landspakket. Konsekuensia pa esaki ta ta bai ta drástiko i lo trese mas reto pa tur instansianan di kuido i di hospital t'esun ku mas lo sufri segun Maduro. Basá riba esaki, hospital a disidí pa pone trabou abou pa un ora largu, esta di nuebe ora i diesinko pa dies ora i diesinko di mainta i lo atendé solamente kasonan di emergensia. Pa e relato kompleto i mas amplio i bo mira video di kiko tur a sosodé awe, nos ta rekomendá bo aboná na Trempan pasobra maña mainta sinkor di mardugá palo palo bo ta haña bo Trempan den bo planti man, ta den bo telefon. Den bo inbox, asina bo habié, bo por lese trankil segun kuantu ku bo ke, ki ora ku bo ke i for di unda ku bo ke. Anto bo ta haña un relato kompleto di e situashon djawe, pero di loke nos ta verwagt ku e asuntu aki di rekorte den kuido ta bai keda krese pasobra bo por spera mas di akshonnan aki, hopi na respaldo. na IMSAN na Saba ku ta e kas di nos grandinan na na laboratorio lab lab HOH na bloedbank tur ta resultá bou di e mesun hala aki di kuido i di kual hospital ta papia di un rekord di diesinko miyon florin den nan presupuesto total di doshen miyon florin i nan ta bisa ku nan no por karg'é. Nan no por karg'é sin ku nan tin ku kòrta den trahadó, dus manda un par di trahadó kas, sin ku nan tin ku kòrta den servisio, kimen algun servisio nan tin ku stòp, i sin kòrta den kompra di remedi i ekipo etsetera. Kimen lo bo haña ménos remedi, ménos kuido, ménos servisio den hospital. E ta un situashon fastioso. Pero na e mes momento, e ya ku ta bai kòrta, Bo tin ku traha mas efisiente i nan Gino Maduro ta bisa ta bale la pena kuminsá habri diskushon atrobe i papia riba si mester fuseer òf nò. Si bo por hasi e kosnan huntu. Pasobra awor ta bisa tin kada kompania, kada fundashon tin un otro ceo. I por ehèmpel e ceo di IMSAN ta dies bia mas mihó ku e ceo pa e trahadornan di hospital. Awor, kiko kiko esaki ta trese kuné? Na hospital nan ta traha bintikuater ora pa dia, doorwerkende dienst. Nan no ta para, nan ta drei bintikuater ora pa dia paso pashènt ta drumi den hospital. IMSAN ainda no tin esei. Ke mira IMSAN mayoria hende ta traha dagdienst òf un warda. Nan a bai kita for hospital bai traha na IMSAN, haña un oumento di salario i den algun kaso asta un oumento drástiko i nan tin un kantidat di bonus. Nan tin bonus na januari, nan tin bonus na augustus, nan tin bonus na november, si na hospital no tin e bonusnan ei. Anto esei ta trese un diskrepansia. Gina Maduro ta boga pa bin un nacionale cao in het zorg, kaminda ku si bo ta traha na Saba, si bo ta traha na Bloedbank, na hospital, na IMSA, na Respaldo, bo tin e mesun cao. Pero pa logra e cao ei mester ocho miyon florin. Pika. Nos a mi ta suponé ku nan ke hisa tur hende nan ceo na esun di IMSAN ku ta un di e mihó ceonan di Aruba. Òf nos mester baha esun di IMSAN i hib'é na normalidat manera na hospital. Pero ta ken a negoshá IMSAN? Ta e mesun ABV. Ke men tin biaha mas bo pidi, mas bo haña i tin biaha asina bo mes ta aportá tambe na kibra henter e sistema. I awoki a ta problema awor pasobra nos no por karg'é. Nos mei a bringa p'e, nos mei a pone yen di bonus ku torno ku bolbe i awor nos mes ta ripará ku Aruba no por karga e fiesta aki den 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 zòr i mester bai kòrta. Awor promé ku nan kòrta na pueblo, a nos trabou ta kinan pa sigurá promé ku yega na pueblo ku ta kòrta ei ariba promé. Kòrta tur e vèt ku tin den tur e dòkternan ku a habri klínika den nan kura i kas, nan mes tin nan laboratorio, nan mes tin nan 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 delastro un kos den kura i kas ei. No me no me tende algun dòkter i hendenan importante ta keda den hospital pasobra tin un na nòrt nan ke habri un klínika grandi pa kompetí ku hospital mes pa hasi MRI, hasi kiko. Rumannan, asina nos mes ta kibra nos mes un pia. I despues nos ta puntra dikon dikon no tin plaka. Pero nos mes ta kibra nos mes un pia ke men prome ku yega na pueblo, prome ku nenga nos grandinan remedi, prome ku kobra hende pa hasi haña un servisio mediko, nos ta spera si ku nos amigunan na AZV ta kòrta vèt prome i nan ta bai rabia ku bo Edwin. Ta problema. Bo no tin trabou ki pa bo sera amistat tampoko. Mester kòrta. I tin kaminda pa kòrta. Pasobra tin hopi fiesta tumando lugar ku no mester tuma lugar. Anto ora ku bo ta lean and mean ku tur hende por mira ku bèrdat den zòrg nan a kòrta tur vèt, e ora bo ta yega na pueblo anto e ora nos lo mester mira kon nos si paga mas òf nos ta bai haña ménos. Pero nos niun no ke ménos si. Nos tur ke kere ke mesun kos. Ke men mester tin kaminda i espasio pa mira unda por kòrta i gobièrnu tambe e ròl ke tin ku hunga. Pasobra ka tempunan ya nan a bin ku BAZV tòg? Ta pa nan haña mas plaka pa AZV. Ta unda e plaka bai anto? Awor no tin plaka. Ta tin un budget di gobièrnu, mep a sinta nan a bin ku un BAZV pa no asina ta bai bin ku mas plaka wèl òf ta gobièrnu nan a bin kuné dun'é un nòmber pero E idea ta ta pa azv haña mas sèn tòg? Awor tampoko esei no ta yega. Ku nan kier pa pueblo me paga pa remedi, pueblo me paga pa bai dòkter, pueblo me paga pa bai laboratorio, botika. I ainda falta mas kos pa bin, no? Falta mas kos pa mi. Falta e oumento di gasolin, falta e oumento di di awa koriente, falta e oumento di gas. Tur e konan ei tiki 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 a bai ku 40% di bo plaka ku bo tin awo atrobe. Schoolgeld, men hermano, ami no sa. Ta un salario tin. Bo si por keda hisa I nan kiko. kòrta salario tambe. Bo por keda hisa kuantu ku bo ke gobièrnu, pero e salario un kambia. Bo a kòrta den salario 12.6%, anto bo keda kòrta. Anto ora e pueblo rabia bo ta puntra dikon. Pasobra bo tin 150 hende den kokolishi ku ta riba payroll pa skibi kos riba Facebook ataká tur hende ku duna un komentario malo riba gobièrnu, di bièrnu ta sali ataká bo. Ruman, e un di mi di bosnan, pasobra bosnan ta kobra 25% di bo salario. Klaro, ora nan kita e 5% bo bai atras. Ainda bo ta 20% riba e gemiddelde ambtenaar. Bo tin rason pa ta hunga chupadó, pero pueblo ta tum'é mas. Ta p'esei pueblo ta rabiá, ta p'esei tur hende ta puntra. Cuanto pasenshi mas mester tin? Paso, dado momento nos tur sa cu nos tin cu entrega. No tin un discusion. Pero nos toca entrega tanto cu tres minister ta lanta buelo tu KLM pareu bay Hulanda, anto bisa tambe no, ami ta bay pa regla asuntonan di cultura. No. Nos no mester minister di cultura bay Hulanda pa regla nada di cultura. Regl'é via Zoom, ta ok. E minister di Hustisia ta regla reunion ku minister di Hustisia di Hulanda ku Kòrsou ku Sint Maarten via Zoom, pero bai buska un korpschef e ta bai ku tres kuatro hende Hulanda. Hasié via Zoom tambe anto no? Pasobra men gastamentu di plaka innesesario. Si boso bisa ku boso ta subi bai Hulanda pa bai sinta ku Van Knuffelen, pa mira Van Huffelen, ta kon nos ta bai yega. Knuffelen, bai knuffel bo? Nos ta bai knuffel kuné. Kon nos ta yega na un solushon? Strukturá kon nos por Hulanda yega mas serka di nos, nos yega mas serka di Hulanda pa nos por yuda otro, nos tin paga pero ban paga mas suave. No, esei no ta bai Hulanda. Pero si no tabata pa nos ta kritiká, asta Aruba dagnan kera organisá. Pa bo mira e e mente, E prioridat. e prioridat ku ta zoek un prioridat non-existing. Pero en todo caso. Shownan tene ki. Ta ora i bai. Dos ora i dies kuater. Awe ta kuantu? Awe ta shete? Awe ta dia shete, si. Mañana ta ocho, dia nuebe, skucha bon. Invitashon pa seshon informativo tokante situashon di Aruba i fondo di AZV. Dunadó di kuido, permití nos ekstendé un kordial invitashon na bo persona pa partisipá na un seshon informativo tokante e situashon aktual di Aruba, fondo AZV i e kambionan ku por spera Den 2022, e seshon informativo a tuma lugá djaranson nuebe di mart, shete or di anochi pa ocho or di mei. Porta habrí di seis or di mei. Kas di Kultura. Palabra di bon biní, presensia di señor Edwin Jacobs, presentashon di señor Meredith Cury, rond di pregunta i siere. Hermano, esaki ta bira e reunion kaminda tur e dunadó di kuidonan lo bai tende kiko ta loke ta bai pasa. Ke men ya bo sa. Esei ta un. Anto tambe un kos, paske mañana nos ta papia un tiki riba Dimas, no? Pasobra aparentemente awor aki tur esnan ku a bira malu dja Bierna. Dja bierna. E kos asina bruha ei den, brother, ku e trahadónan a manera, mi no sa. E kos ta hopi difísil den. Laga nos duna un palabra asina. Kos ta hopi fis den Dimas. I i segun mi ainda no ta prepará pa risibí esnan ku djabièrnè segun mi no a presentá. I i pero mañana nos ta bai wak repasá henter e desaroyo aki pasobra ku e Dimas ki ta ruman ami no sa pero despues bo ta haya Mario Wever ta gana ai despues ta bai reunion e na kontento ku nos a papia riba dje ta bai zunda nan ku Kiko ku Speed ku Patrick hermano. Awo ba bira manera un un bala di gobierno, manera un un coi hunga, un bala pa hunga. Nan ta manera hunga cu bo pa laga bo haci. Y Eddy Paris men a laga cay, ki men abo ta manda pa laga. Ki men abo ta net nada. Nan ta usa bo, despues nan ta laga bo cay, despues nan ta investiga bo. Eddy cu ta riba lista mes nan a manca. Abo, ki ta keda tipo. Ta ki peso, bon, ki men. Ki peso di politico bo tin? Bo tin nada, nada. Ke men e e e wak kaya, si mi ta aconseha bo Mario. E hecho cu nos a tur cos ta paso abo ta bay haci manera trabao shishi den ke trahadornan bisa ey papia malo di Cathy nan mes ta yama nos bisa nos paso si nos un por sa nos un por sa cu bo bay yora pa bo bay ey boso papia ora Glenber bin djaluna e prome cu Glenber tin ta bosnan riba lista anto boso bisa cu Cathy no ta sirbi ruman. Katy ta tei promé ku bo. I bo ta bai promé kuné. Kere mi. I Glenbert tambe, Katy lo sinta komo direkteur di Dimas, mira Glenbert bai. Ke men pasenshi, ruman. Stop ki koko bo ta bezig kuné, bo se trahadornan ta poniendo na bou. Paki bo a kere tur na Melzik djabiana? Pa Joe? Ta pasobra nan ta fadá di bo, Mario. Nan ta fadá di bo E ta ku un e tipo di guera, señal. e guera ku bo ke fomentá ei den di pa ken ta keda na mando. I tur para ku bo ta bai abou huntu ku bo. Tur ku para ku bo ta bai abou huntu ku bo. Bo tin ku watch out di koe. Bai hasi bo trabou, bai bo kas. Pasobra directeur di Dimas bo no ta bai bira nunca toch pasobra bo no tin e papel, bo no tin preparacion y bo no a pasa e veiligheidstoets. Ma bisa bo shen bia bai puntra VDA dicon bo no a pasa bo veiligheidstoets. Por ta esey ta un explicacion pa bo cu gobierno no ta confia bo den e funcion ey. Ja. Pero mañana nos papia mas riba dje. Riba dje. By the way, nan ta bisa mi cu Ruby Ekmeijer a bai cu su mar cu mi duzi duzi Hulanda. Umm. Y Pascal, bo sa un cos? E a sali un publicacion awe cu minister, bo a manda un app caba, wak si pa contesta mi. Ursel Arends a saca un publicacion cu e ta bay nombra of el a nombra un director nobo na City Inspector. Un City, un departamento, well, ami ta masha gana Roy Laclay? Bo sa tampoco di Roy Laclay a worde nombra? Si. Ta unda Roy ta anto? Por ta e na pasa veiligheidstoets? Bo mester pasa un veiligheidstoets pa bira directeur awendia. Mi no sa. I ken a nombra? Mi no sa. Pero mi manda puntra caba. Gaña. Si, si, Oh, si, oh, si. Roy, nan a sacrifica bo. No, mi ta kere. Wak, Roy a bay nan p'e hay un funcion i den. Mi a pa bin bek, automaticamente e ta bin bek e wori den Cocoliche. Pero ma wak e poco di ke tu bay cu nan. Ma wak Roy ke tu bay cu, cu City Inspector. Mi ke ben kore sien no. Segun mi Urser bai subi riba dum pa bai wak e situacion di dum anto mi ta wak Roy Laclay para bani djey nan ta cana den sushinan di dum ke men etey. Ta unda nan manda e press release mi ta mir'e. No, wara mi ta manda bo. A sali publica den un corant hoy. Ah, ok, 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 ok. No, ma kere nan mand'e pa nos tambe. Tin hopi reclamo rond di Aruba cu ta indica cu nan no ta mira sikiera e auto di Bureau City Inspector pasa den nan bario. Riba esaki Minister a señala cu Bureau City Inspector ta un team hopi dinamico y nan tin un director nobo cu un vision amplio. Pero en ta bisa ta ken e ta den wak. Lo ta Roy Mino, no? Bia pasa nan un hombre o ami ta mira ki nan. Pero anyway, mi mama na pun trek men ami no sa. Ke men ta awe koke sali ke men mi ta buskando. Mi ta buskando ki nan pasa. Ban wak. Pero bo sa un otro kos ku ta molestia mi ta ke men el a bai hasi dienstreis ke men Ruby. Poko di bo sa kòrda ta tin un gai ilegal ku nan a pone riba avion ku a dal dos tosa i despues ke el a kabi tosa nan a kita e regla tambe di covid ku tur e koni nan a pone asta karnaval. Despues e gai a bai será pasobra el a el a agredí o menasá un miembro di Guarda Nos Costa. El a mester a schuif un ilegal awor ki por kasa na Aruba sin sa pasobra ami no sa te ainda mi no por hay un splikashon. Por ta Sharin Luidens, meester Sharin Luidens, direktor di Censo bo bin splika mi kon fásil ta pa un ilegal kasa na Aruba pasobra kesen leu ku ami sa Pa bo casa na Aruba bo mester tin un manera di biba, bo mester tin un trabou, si bo tin Status legal. un status legal, si bo Ingeschreven tin na censo. si bo tin un permiso. Un gai sera cu no tin permiso no por ta ingeschreven na censo, ke men ta con e por a casa e orin? Awel, el a casa. Anto e ora ei mi ta pone mi mes, awor poco dia ei e minister Rocco Chong a a a haci un declaracion na un un colega di nos, segun mi ta noticia impacto, anto e chubato aki a sali. Please bo pone pa mi, aha, pa mi wak e. E chubata aki a sali rabiá, anto el a bai cuestioná i rebahá nos rubianonan. Ora ku el a papia di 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 stranhero, e minister a papia, anto el a comment, Ariel Lopez Lopez, kiko rubiano tin preparacion di trabaho ku e, kiko rubiano tin un diploma di un profesion, ni un! Anto su dede meimei, su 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 middle finger el a pone, ke men lastrando nos rubiano, un ilegal ku a agredí o menasá i bai será Glenbert Cruz a fek su kos, yu di Libertador a fek su konan p'e un VTA p'e keda Aruba, etcetera etcetera, el a kasa, awo awo e ta asina ki ku bo, saka bo saka dede pa bo riba Facebook ora ku Minister Rocco Chong i ta bagatalisá nos rubianonan. Si, kohe, kòrt'é aki rato, bai bai traha mim kuné. Mi ta interesá mi. Ya? Hasi bo ke. Esei ta loke e gai ku Glenbert a yuda, ku ta ilegal. Ka dal nos trahadó di wak nos kos Rubiano. Ku Mario Wever a firma. A firma. Ya? Esun ku a gaña tosa. Esun ku su suegra henter dia ta hasi orashon. Pero e ta mas parse un diablo ke ta parse un santo. Ya? Ku a kasa, ku mi no por kabi komprondé kon, por ta, por ta tin un manera ku no por splika kon ilegal por kasa na Aruba. El a pidi permiso pa dienstbode pa e traha komo kriá di kas. Nan nengá, nan neng'é. Nan neng'é, so e, no, pero e, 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 e tin yu ku mi yu. Pero, pero. Ta kon e por ta kriá, e tin yu ku bo yu. Ta kon, ta ki Bo tipo, komprondé ta ke me, ki ke tipo me ta, trabou e ta hasi ta ori? kua hardin e ta mantené anto? Ta kua, ta kua hardin e ta mantené? Welke tuin? Aparentemente el a planta banana y cosecha pampuna. Esun de rosas, bo ta corda? Mm, tengo un jardín de Tengo un rosas. jardín de rosas. Todo es para ti. Tengo un jardín de rosas. Mm, tengo un jardín de rosas. Bai canta con di flor, pasobra ta yega te Hulanda, Y ta nan kere ta tap'é. Dushi dushi ta kere ku tap'é. Ah, wel. Pasobra e no tin un jardín, e tin henter un campamento de rosas. Amo a cancela mi biahe pa Hulanda. Mi kier a biaha awe, no? Pasobra pa bai top'é. Pero mi a cancel'é. Ya, mi ta rabiá pasobra el a tene ke el a sali banda di Besaril. Anto, ya, pa mi ko a kibra ei i ora yega Aruba nos ta kibra tambe. Vamos a. Amor a kaba. Aruba danki pa skucha nos, pero esei ta e forma ku esnan ilegal ku Ta bisa ku no, no, nan a kampañá pa Andy, nan a kampañá pa mep, ki me ora ta license to kill hasta pa saka dede me mei mustra ora ku minister ta duna deklarashon ku rubianonan ta inkapasitá ku kiko, no tin profeshon, no sa profeshonal. Hopi bon, tremendo. Pabien Glenbert, bo sa esaki ta e rubiano nobo ku abo ta introdusí na Aruba. Ya. Danki Aruba, awe ta djaluna, siman nobo! Un sunchi dushi pa boso ambo. Kon bo laga pasobra ta djaluna. Mi ke pa bo tin un siman. Ey, bo sa no, mi ke pa bo lanta tur dia felis meskos ku nos. Drumi dushi, drumi poko, pasobra Dios ta bisa nos lanta pasobra pueblo ta pendiente pa boso. P'esei, e ora ei asina nos ta biba. Aki rato nos ta sigui traha i si no tin nada pasa nos por bai drumi. I si tin algo, nos ta keda lantá pa nos sigui informá bo. Òf si nos drumi mes, nos koleganan ta lantá. Asina nos ta traha. Dikon? Pasobra bo mester keda bon informá. Abo nos informá bo di hopi kos, pero nos falta mas pa informá bo. I p'esei nos ta bai informá bo mañan ariba mas kos ku tin na kaminda. Pasobra tin hopi kos ta keda afó. Nos tin poko grabashon bieu ku nos tin ku bai ripití pa refreská memoria di hopi hende ku nos no a pasa awe. Pero nos tin nan kla pa pasa sí. Mañan bo ta bai skucha nan aki den Enfoke pasobra ta basta ku politikonan manipuladó, gañadó i hopi di nan ku no sa nada. Nan ta bisa bo, Mi no sa. E malesa a pega den kokolishi pasobra asta Andy poko dia a sali ku e no sa nada di oumento di schoolgeld. Imagina bo. Aruba danki Pascal. Te ku mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin un opshon. Di kurason nos ta bisa bo danki ku bo ta skucha nos tur merdia i mañan merdia nos ta atrobe ku muchu mas notisia. Pasa un felis atardi.